Hello dear students, welcome to the accountancy class. What we are starting today, we are starting today our last chapter of your PUC second year. As you already know that this year government has reduced the syllabus. Okay, so in all total, what is your syllabus for accountancy? For accountancy you have part 1 completely all the 5 chapters, and in part 2 they have kept accounting for share capital and financial statements of a company. So as soon as this chapter gets over, officially your accountancy syllabus will get over in Sai Niketan. Okay. So what we are going to start today, we are going to start today this chapter, which is the financial statements of a company. In that, what is our today's class topic? Meaning of financial statements. Now before I start this chapter, let me give you a preview that how much important this chapter is from marks point of view as well as from degree college point of view and knowledge point of view, from 3 parameters. Okay. Now as far as marks are concerned, see, when it was a full syllabus, that when you had part 1, part 2 completely full syllabus, the questions on this chapter used to come only for 6 marks. But now because the syllabus has been reduced, ultimately, obviously, this question will come for 12 marks and 6 marks both. It's a common sense. See, that if they want to frame the question paper, they need to have the questions as well. So obviously, they will put this question both into section D and section C, that is for 6 marks and 12 marks respectively. It may also come into practical oriented question as well. And 1 marks, 2 marks questions are obviously very much important from each chapter. Not only this chapter, each and every chapter. So from that point of view, what would be my sincere suggestion, that do not underestimate this chapter thinking that it has less weightage. It had less weightage earlier, not now. Because the syllabus has been reduced, so ultimately the weightage of the each chapter will increase. It's obvious. Okay. So this is one point, that is from the marks point of view. Second, from degree college point of view. See, once you are done with your PUC education, you will enroll yourself either into BCom or BBA or any other professional courses. Very obvious. Because just on the basis of PUC, you won't get any good job. So from that point of view, if I want to say, then what you are going to study today and in coming few days, whatever you are going to study, in BCom second year, that is your 3rd semester and 4th semester, there you have corporate accounts, and there whatever you are going to learn today, it will be continued there. So the basics you are learning in PUC and advanced you will learn into your degree college, or if you are planning to do CA, CS, CMA or any other such kind of professional courses, then right from your foundation itself this becomes a very, very important chapter, because ultimately if you are planning for a higher post for yourself, you need to have the knowledge of how the statements are prepared. Now let us come from knowledge point of view. Today or tomorrow, directly or indirectly, you will be related with the company. Now see, in PUC first year and second year, in journey illu tanka now nodonu in terms of accountancy. In PUC first year, what you have learned? You have learned completely the basics of accountancy, where you have learned right from the beginning how to record the journal entries, how to do the ledger posting, on the basis of that how to rectify the errors and prepare a trial balance, and later on to prepare the financial statements of a sole trader. So what is the end destination every year? To prepare the financial statements. Now what are the financial statements for a sole trader? The financial statements for a sole trader are trading account, P&L account and balance sheet, isn't it? So you have learned to prepare this in your PUC first year on the basis of double entry system. Along with that, you have also learned the incomplete records as well. Okay. When you came to second year, what you learned in the first part? In the first part, first of all, you have learned
how to prepare the financial statements of a non-profit organization. What did you learn there? You learned to prepare the receipts and payment account, the income and expenditure account, and the balance sheet. Now these are the statements to be prepared by a non-profit organization, an organization which is not into profit making but into service providing. Okay, but there also money is involved, and hence they need to know that how did they perform into that particular accounting year. Even if it is a non-profit organization, it needs to file its financial statements. So in the first chapter itself, you have learned that what are the financial statements prepared by a non-profit organization. Then in the remaining 4 chapters of your part 1, what you have learned? You have learned in depth about the partnership accounts, in which again you learned to prepare the various accounts related to that. Okay. Now today what we are going to understand, see in the first chapter you have learned only one basic element, that is how the share capital is being raised and what is the accounting for the share capital. That's the only thing that you have learned. Today what you are going to understand today onwards, how the financial statements of a company is prepared. Now see here, the ultimate aim of every organization, whether it may be a small organization, big organization, whether it may be a sole trading organization, whether it may be a partnership firm, whether it may be a cooperative society, whether it may be a joint stock company, whatever organization it is, whatever form of business it is, every form of business's end objective is to prepare the financial statements. Now the question is why? Why should we prepare the financial statements? Because these financial statements helps the management in taking various decisions. Not only that, it is mandatory by the various acts of the government to prepare the financial statements and submit it. These financial statements are also essential for the tax filation. It is also essential if a company or if any other sort of business wants to get some kind of subsidy or some kind of exemption from the government. So there are multiple reasons. There are n number of reasons that why the financial statements are essential. But the major reason is to know how the business is performing into that particular accounting period. That's the major reason. And that's why it is important to understand that how the financial statements of a company are prepared. Now, till now, ಈ ಒಂದೂವರೆ ವರ್ಷ ತನಕ ನೀವು ಏನೇನು ಕಲಿತು ಬಂದಿರಿ, this is very much different from that. It is not similar to what you have learned in your PUC first year and second year so far. So therefore, ಇಲ್ಲಿ ನೀವು start ಮಾಡಾಕತ್ತೀರಿ. Okay, everything will be different. The items that are coming are different. The presentation of the financial statements is also different. Okay, so that's why theory ಎಷ್ಟು ದಿನ ನಡೀತೈತೆ ನೋಡ್ರಿ, hardly 2 days, today and in tomorrow's class. But this theory is very important, not from marks point of view but from knowledge point of view, because if your theory is clear, then only you will have a correct idea of your practical sums. Okay, so let us start what we are going to learn today. What is the meaning of financial statements? Okay, now first we are learning the meaning and later on we will understand the definition. Okay, the financial statements are the basic and formal annual reports through which the corporate management communicates financial information to its owners and various other external parties, which include investors, tax authorities, government, employees, etc. These normally refer to the balance sheet, which is also called as the position statement, the statement of profit and loss of a company, and finally these days it is considered essential to also prepare the cash flow statement. ಇದರ ಅರ್ಥ ಏನು ಹೇಳಕತ್ತಾರೆ ನೋಡ್ರಿ, that financial statements is one of the basic ಮತ್ತು ಫಾರ್ಮಲ್ ಆನ್ಯುವಲ್ ರಿಪೋರ್ಟ್ ಇರ್ತೈತಿ. ಓಕೆ, ಅದನ್ನ ಯಾರು ತಯಾರು ಮಾಡ್ತಾರೆ ನೋಡ್ರಿ, it is prepared by the corporate management. Now you all know that in a company there is a division between the ownership and the management. Who are the owners? The shareholders are the owners, the one who is investing the capital into the business. But because there are huge number of shareholders, neither they have that kind of technical skill set to run a company.
That's why the job of running a company is given to a elected board of members who do the job of running the business. Okay, so they are only called as the managers or the management. So ಅವರಿಗೆ ನಾವು ಏನಂತ ಕರಿತೀವಿ, ಕಾರ್ಪೊರೇಟ್ ಮ್ಯಾನೇಜ್ಮೆಂಟ್ ಅಂತನೂ ಕರಿತೀವಿ. ಯಾಕಂದ್ರೆ ಕಂಪನೀಸ್ ಏನ್ ಕಂಪನಿ ಜಗತ್ ಐತ್ ನೋಡ್ರಿ, ಅದನ್ನ ನಾವು ಕಾರ್ಪೊರೇಟ್ ಜಗತ್ ಅಂತ ಕರಿತೀವಿ. ಓಕೆ, ಭವಿಷ್ಯದಲ್ಲಿ ಮ್ಯಾಕ್ಸಿಮಮ್ ನೀವು ಎಲ್ಲರೂ ಅಲ್ಲೇ ಹೋಗಿ ಜಾಬ್ ಮಾಡೋದಿರಿ, ಅಥವಾ ಮೇ ಬಿ ನಿನ್ನ ಓನ್ ಒಂದು ಕಾರ್ಪೊರೇಟ್ ವರ್ಲ್ಡ್ ಅಲ್ಲಿ ಜಾಗನೂ ಮಾಡ್ಕೋತೀವಿ. So it communicates what kind of information? Financial information. ಎಂತ ಮಾಹಿತಿಯನ್ನು ಇನ್ಫಾರ್ಮೇಶನ್ ಶೇರ್ ಮಾಡಕತ್ತಾರು, ಫೈನಾನ್ಷಿಯಲ್ ಹಣಕಾಸಿನ ಮಾಹಿತಿಯನ್ನು ಅವರು ತಿಳಿಸ್ತಾರೆ. ಸೊ ಮೌಖಿಕವಾಗಿ ಅಂತ ತಿಳಿಸಕ್ ಆಗಂಗಿಲ್ಲ, ಬಿಕಾಸ್ ಯು ಕೆನಾಟ್ ರೀಚ್ ಔಟ್ ಟು ಸಚ್ ಅ ಹ್ಯೂಜ್ ಸ್ಕೇಲ್ ಆಫ್ ಪೀಪಲ್ ಜಸ್ಟ್ ಬೈ ಸ್ಪೀಕಿಂಗ್ ಓರಲಿ. ಅಂಡ್ other than that, it is also required, it has to be in written format. Now, to whom this information needs to be provided? To its owners. Now, who are the owners of a company? The shareholders. Other than that, the various external parties, we also call them as stakeholders. Avrige ನಾವು ಏನಂತ ಕರಿತೀವಿ ನೋಡ್ರಿ, stakeholders ಅಂತನೂ ಕರಿತೀವಿ. Which include ಯಾರ್ಯಾರು stakeholders ನಲ್ಲಿ? Investors. Okay, owners are different, investors are different. Okay, owners ಅಂದ್ರೆ ಯಾರು ಶೇರ್ ಕ್ಯಾಪಿಟಲ್ ನಲ್ಲಿ ಇನ್ವೆಸ್ಟ್ ಮಾಡಿರ್ತಾರೋ they are called as owners. ಹಾಗಾದ್ರೆ ಇನ್ವೆಸ್ಟರ್ಸ್ ಯಾರು ಯಾವುದೇ ಬೇರೆ ಸ್ವರೂಪದಿಂದ ಬಿಸ್ನೆಸ್ ಅಲ್ಲಿ ದುಡ್ಡನ್ನು ಹಾಕ್ಲಿಕ್ಕತ್ತಾರು, ಲೈಕ್ ಡಿಬೆಂಚರ್ಸ್, ಬಾಂಡ್ಸ್, ಸಿಕ್ಯೂರಿಟೀಸ್ ಆರ್ ಲೋನ್ಸ್. ಓಕೆ, ಬಹಳಷ್ಟು ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಸ್ವರೂಪದಲ್ಲಿ ಬಹಳಷ್ಟು ಬಾಹ್ಯದ ಏನ್ ಇನ್ವೆಸ್ಟರ್ಸ್ ಇರ್ತಾರೋ, ನಿವೇಶಕರು ಇರ್ತಾರೋ, ಅವ್ರ ಕಂಪನಿದಲ್ಲಿ ದುಡ್ಡನ್ನು ಹಾಕ್ತಾರೋ, ರಿಟರ್ನ್ ಅಲ್ಲಿ ಅವ್ರಿಗೆ ಏನ್ ಸಿಗ್ತೈತಿ? ಬಡ್ಡಿ ಸಿಗ್ತೈತಿ. ಮಾರ್ಕೆಟ್ ದರಕ್ಕಿಂತ ಜಾಸ್ತಿ ರಿಟರ್ನ್ಸ್ ಸಿಗ್ತಾವ ಅಂತ ಬ್ಯಾಂಕ್ದಲ್ಲಿ ಹಾಕೋ ಜಾಗದಲ್ಲಿ ಅವ್ರು ಏನ್ ಮಾಡ್ತಾರೋ, ಕಂಪನೀಸ್ ನಲ್ಲಿ ದುಡ್ಡನ್ನು ಇನ್ವೆಸ್ಟ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಸೊ ದೇ ಆರ್ ಕಾಲ್ಡ್ ಆಸ್ ಇನ್ವೆಸ್ಟರ್ಸ್. ಅದು ಬಿಟ್ಟರೆ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಯಾರಿಗೆ ಬೇಕಾಗಿರ್ತೈತಿ ಫೈನಾನ್ಷಿಯಲ್ ಇನ್ಫಾರ್ಮೇಶನ್? ಟ್ಯಾಕ್ಸ್ ಅಥಾರಿಟೀಸ್. See, a government earns the maximum tax from the corporate world itself, and therefore it is very much important for the tax authorities to have the financial information, and therefore every company issues its financial statements every 3 months. 3 months means 1 quarter. Okay, so ಪ್ರತಿ 3 ತಿಂಗಳಕ್ಕೆ ಪ್ರತಿ ಒಂದು ಕಂಪನಿ ಏನ್ ಮಾಡ್ತೈತಿ, ಅವ್ರ ಫೈನಾನ್ಷಿಯಲ್ ಸ್ಟೇಟ್ಮೆಂಟ್ಸ್ ಅನ್ನು ಇಶ್ಯೂ ಮಾಡ್ತೈತಿ. ಪ್ಲಸ್ ಪ್ರತಿ 3 ತಿಂಗಳಕ್ಕೆ ಅವ್ರಿಗೆ ಎಷ್ಟು ಪ್ರಾಫಿಟ್ ಆಗೈತಿ, ಎಷ್ಟು ಲಾಸ್ ಆಗೈತಿ ಅದನ್ನೂ ತಿಳಿಸ್ತೈತಿ. ನೀವು ಬಿಸ್ನೆಸ್ ನ್ಯೂಸ್ ಚಾನೆಲ್ಸ್ ನೋಡಿದ್ರೆ ಅಂದ್ರೆ ನಿಮ್ಗೆ ಅದ್ರೊಳಗೆ ಮಾಹಿತಿ ಸಿಗ್ತೈತಿ. ಓಕೆ, ಮಂಡ್ ನ್ಯೂಸ್ ಚಾನೆಲ್ಸ್ ಗಳನ್ನು ನೋಡ್ಬೇಡ್ರಿ, ಬಿಸ್ನೆಸ್ ನ್ಯೂಸ್ ಚಾನೆಲ್ ನೋಡ್ರಿ, ಅರ್ಧ ತಾಸು ನೋಡ್ರಿ. ಮೇ ಬಿ ನಿಮಗೆ ಈಗ ಸಬ್ಜೆಕ್ಟ್ ತಿಳಿಯಂಗಿಲ್ಲ, ಬಟ್ ರೂಢಿ ಹಾಕಿ 10 minutes, 15 minutes, 20 minutes, slowly you will start understanding the things. Okay, then government is very much interested into knowing the financial information of that company. Why government is interested? Of course, because a company directly indirectly is contributing to the economy. Okay, directly ಅಥವಾ indirectly ಏನ್ ದೇಶದ economy ಐತಿ ಅದರಲ್ಲಿ companies huge role play ಮಾಡಕತ್ತಾರೆ. ಹಾಗಾಗಿ ಗವರ್ಮೆಂಟ್ ಅದ್ರಾಗ ಏನಿರ್ತೈತಿ, ಆಸಕ್ತಿ ಇರ್ತೈತಿ. Other than that, the employees are interested into knowing the financial information of the company. ಈಗ ನಿಮಗೆ ಪ್ರಶ್ನೆ ಬರಬಹುದು, why employees are interested into the financial information? See, every employee wants to be connected to a company which is growing. The company which will grow will give opportunities to its employees, will give higher salary to its employees, will give extra benefits or amenities to its employees, and majorly opportunities to grow. So that is why each employee is interested in knowing that how the company is performing in which the employee is doing the job or serving. So even the employee is also interested in knowing the financial information. Other than that, sometimes the employees are also the shareholders. So that's why also it is important for them to know that what is the financial status of that particular company. Now the question is, ಏನ್ ಫೈನಾನ್ಷಿಯಲ್ ಸ್ಟೇಟ್ಮೆಂಟ್ಸ್ ತಯಾರು ಮಾಡ್ತಾರಪ್ಪ ಇವರು ಕಂಪನಿದವರು? ಸೊ these normally refer to ಸಾಮಾನ್ಯವಾಗಿ, ಹಂಗಂದ್ರೂ ಫೈನಾನ್ಷಿಯಲ್ ಇನ್ಫಾರ್ಮೇಶನ್ ಬಹಳಷ್ಟು ಅದಾವು, ಬಟ್ ನಾರ್ಮಲಿ which you are going to learn in this year is the balance sheet, which is also called as the position statement. Why is it called as a position statement? Because a balance sheet tells the position of a particular organization on a particular date. Okay, you all have by hearted the definition of the balance sheet.
and that's why it is called as a position statement. Other than that, what is required? The statement of profit and loss of the company, that in that particular financial year, how did the company perform and what was its net profit or loss into that particular accounting or financial year. ಮೊದಲಿನ ಕಾಲದಲ್ಲಿ ಇವು ಎರಡ ಭಾಳ ಮಹತ್ವದಿತ್ತು. But now you can see that there is a lots of transaction of cash going on into the business. Okay, too much inflow and outflow of the cash is going on into the business. Therefore, it is very much important for the company to understand that how the cash is coming in, how the cash is going out, and in what sort of activities the cash is being invested or utilized. Because this cash flow helps in managing various transactions as well. So, along with this, the balance sheet and the statement of profit, these days cash flow statement also holds lots of importance. Nodri, Corona Kal Bartidillandra, this was your last chapter of your part 2. Okay, so due to the reduction in syllabus, now you won't be able to study this. But there is nothing to worry about that, because once you go for your higher education, that is your degree education, whether you go for BBA or BCom whatsoever, ಅಲ್ಲಿ ಇದು ಮ್ಯಾನೇಜ್ಮೆಂಟ್ ಅಕೌಂಟಿಂಗ್ ಅಂತ ಸಬ್ಜೆಕ್ಟ್ ಏನು ಬರ್ತೈತಿ, in that this will be covered. Okay, so yes, by large, generally these are the 3 statements which the company needs to prepare. Now let us take the definition. What do you mean by financial statements? See, if they tell you to write down the meaning, you write the earlier one. But if they ask you to write down the definition, this is the expected answer. I am giving you 2 definitions. Okay, out of these 2, whichever you can remember, you can write it. But it has to be word to word correct. One word no you mungiri, I will cut half marks. Okay, definition has to be word to word ditto. Now here I have highlighted the name of the author or the one who has given the definition. In examination, what you should do, you should underline. Okay, because you cannot use red pen into the examination. So therefore, you have to underline with pencil only, not again with the pen. Now let us see what is the definition. In the words of John N. Meyer, the financial statements provide a summary. ಇದು ಮಹತ್ವದ ಇದು ನೋಡಿ. ಎಲ್ಲಾನು ಇದ್ದಿದ್ದೆಲ್ಲ ಪುಸ್ತಕಗಳನ್ನು ನಾವು ಎಲ್ಲರಿಗೂ ತೋರಿಸಕ್ಕೆ ಸಾಧ್ಯತೆನೇ ಇಲ್ಲ. ಸೊ ಅವರಿಗೆ ಏನು ಕೊಡ್ತೀವಿ, ಸಾರಾಂಶವನ್ನು ಕೊಡ್ತೀವಿ. Summary of accounts of a business enterprise. The balance sheet reflecting the assets, liabilities and capital as on certain date, and that's why it is called as a position statement. And the income statement showing the results of operations during a certain period. Very basic definition, easy definition. John N. Meyer ಅವರ ಪ್ರಕಾರ ಫೈನಾನ್ಷಿಯಲ್ ಸ್ಟೇಟ್ಮೆಂಟ್ಸ್ ಏನದಾವು, ಅವು ಸಮರಿ ಕೊಡುವಂತ ಏನದಾವು, ದಾಖಲೆ ಪತ್ರಗಳು ಅದಾವು, ಡಾಕ್ಯುಮೆಂಟ್ಸ್ ಅದಾವು, which provides the accounts of a business enterprise. Okay, ಯಾವುದೇ ಒಂದು ಬಿಸ್ನೆಸ್ ಎಂಟರ್ಪ್ರೈಸ್ ಇದ್ದದ ಏನು ಕೊಡಾಕತೈತಿ, ಅಕೌಂಟ್ಸ್ ತೋರ್ಸಾಕತೈತಿ. ಅದ್ರಾಗ ಮೊದಲನೇದು ಏನು ಮಹತ್ವದ ಐತಿ, ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ ಶೀಟ್ ಮಹತ್ವದ ಐತಿ. ಆ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ ಶೀಟ್ ಏನು ತೋರಿಸ್ತೈತಿ, ದ ಸ್ಟೇಟಸ್ ಆಫ್ ದ ಅಸೆಟ್ಸ್, liabilities and capital. See, we will always write liabilities separately and capital separately. Why is it so? Because liabilities, when we use the word, it means the external liabilities, the money which the company owes to the outsiders. But when we speak about capital, it is the money which the company owes to the owners. So that's why here the bifurcation is made. Liabilities means always the external liabilities, and capital you already know, it is the owner's equity into the business. So as on the certain date. Now normally what is the date when a company needs to provide its complete financial statement for that accounting year? 31st March. Okay. Now the income statement showing, now there is one more statement along with the balance sheet, which is the another one statement, the income statement. Now what does this income statement show? It shows the results of operations. Operations ಅಂದ್ರೆ ಏನು ನೋಡ್ರಿ, ಕಾರ್ಯಗಳು. ಯಾವುದೇ ಒಂದು ವ್ಯವಸಾಯ ಏನಾದ್ರೆ ಒಂದು ಕಾರ್ಯ ಮಾಡೇ ಮಾಡ್ತದೆ. Either it is into manufacturing, or it is into trading, or it is into service industry. ಈ ಮೂರಾಗಿಂದ ಯಾವುದಾದ್ರೆ ಒಂದರಾಗೋರು ಇರ್ತಾರೆ. ಸೊ ಅವ್ರು ಏನೇ ಕಾರ್ಯ ಮಾಡಕತ್ತಾರೋ, ಎಂತ ಒಂದು ಬಿಸ್ನೆಸ್ ಮಾಡಕತ್ತಾರೋ, ಆ ಬಿಸ್ನೆಸ್ ದ ಪರಿಣಾಮ ಏನಾಗಿದೆ, what was the result, whether did they earn profit or they suffered loss, or what was the thing that they attained into during a certain period.
Now what is the accounting period concept? The accounting period concept says that the accounting period will be considered for 12 months. In India, when the accounting period starts from 1st April and it will get over into the next year's 31st March. Okay, so understood all of you? Now let us take the important definition. This is given into your textbook. Now the American Institute of Certified Public Accountants. Now see, majority whatever definitions we are studying, either it is given by ICAI or it is given by the American Institute of Certified Public Accountants. Let me give you an insight about CPA. Many of you must have planned to make a career into CA. Okay, suppose plan ಮಾಡಿಲ್ಲ ಅಂದ್ರೆ ಮಾಡ್ರಿ ನೋಡ್ರಿ ಎಂತ ಯುಗ ನಡೆಯಕತೈತಿ. ಓಕೆ, ಕೊರೋನಾ ಕಾಲ ನಡೆಯಕತೈತಿ. ಯಾವಾಗ ಎಲ್ಲಿ ಜಾಬ್ ಹೋಗ್ಬಿಡ್ತಾವು ನೋ ಗ್ಯಾರಂಟಿ. ಬಟ್ ಎಸ್, ಇಫ್ ಯು ಆರ್ ಇಂಟು ಸಮ್ ಕೈಂಡ್ ಆಫ್ ಹೈಯರ್ ಪ್ರೊಫೆಷನ್ಸ್ you won't lose the job. Okay, so you need to think about your life, your career very seriously. ಬಾ ಕ್ಯಾಜುವಲಿ ಬದುಕಾಕತ್ತೀರಿ ನೋಡ್ರಿ. ಓಕೆ, ಕೊರೋನಾ ನಿಮಗೆ ಏನು ಕಲಿಸ್ಬೇಕು ಈಗ ಸದ್ಯ, that life is very tough and uncertain. When, what, where will happen, we don't know. All that we can do is prepare for it. ಸದ್ಯ ನಿಮ್ಮ ಕಡೆ ಸಿಕ್ಕಾಪಟ್ಟಿ ಟೈಮ್ ಐತಿ, ನಾಲೆಜ್ ಐತಿ, ಕೈಯಾಗ ಮೊಬೈಲ್ ಐತಿ, ಅದ್ರಾಗ ಇಂಟರ್ನೆಟ್ ಐತಿ. ಯೂಸ್ ದಿಸ್ ಟೈಮ್ ವೈಸ್ಲಿ. ಫೋಕಸ್ ಆನ್ ಯೋರ್ PUC ಸೆಕೆಂಡ್ ಇಯರ್ ಎಕ್ಸಾಮ್ಸ್. ಬಟ್ ಅದು ಎಷ್ಟು ಕಮ್ಮಿ ಮಾಡಿಬಿಟ್ಟಾಗ ನೋಡ್ರಿ ಸಿಲೆಬಸ್. ಮತ್ತು ರೆಗ್ಯುಲರ್ಲಿ ಚೆನ್ನಾಗಿ ನಿಮ್ಮ ಕ್ಲಾಸಸ್ ನಡೆದಾವ, ಅಭ್ಯಾಸ ಮಾಡಿ. ಅದರ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಪ್ಲಾನ್ ಫಾರ್ ಯುವರ್ ಪ್ರೊಫೆಷನಲ್ ಕರಿಯರ್ ಲೈಫ್ ಆಲ್ಸೋ. ವಾಟ್ ಯು ಆರ್ ಥಿಂಕಿಂಗ್ ಫಾರ್ ಯೋರ್ ಸೆಲ್ಫ್, ಐದರ್ CA or CS or CMA, you should and must give at least a try, attempt ಅನ್ನು ಮಾಡ್ರಿ. ಭಾಳ ಅಂದ್ರೆ ಸ್ವಲ್ಪ ದುಡ್ಡು ಹಾಳಾಗ್ತೈತಿ ಅಥವಾ ಸ್ವಲ್ಪ ಟೈಮ್ ಹಾಳಾಗ್ತೈತಿ, ಬಟ್ ಅಟ್ ಲೀಸ್ಟ್ ನಿಮ್ಗೆ ಗೊತ್ತಾಗ್ತೈತಿ ವೆದರ್ ಇಟ್ ಇಸ್ ಯೋರ್ ಕಪ್ ಆಫ್ ಟೀ ಆರ್ ನಾಟ್. Okay, and if you are intelligent, if you are good at English, if you have that atmosphere in your home who is supporting you for further education, don't waste your time just in watching some stupid programs coming onto the television and chit-chatting with your friends and posting the photographs and videos on social media. Do that, no issues, but focus, think about your future life also. So if you want to become a chartered accountant, you can register for yourself into the Institute of Chartered Accountants of India, ICAI. But nodri ನೀವು CA ಮಾಡಿದ್ರಂದ್ರೆ it has a validity only into India. Now here is one professional course. The name of the professional course is Certified Public Accountant. It is called as a CPA. It means you become an international chartered accountant. ಮೊದಲಿದ್ರೆ ಎಕ್ಸಾಮ್ ಕಟ್ಟಬೇಕಾದ್ರೆ ಭಾಳ ಸಮಸ್ಯೆ ಇತ್ತು ನೋಡ್ರಿ, ದುಬೈ ತನಕ ಹೋಗ್ಬೇಕಾಗ್ತಿತ್ತು, ಬಿಕಾಸ್ ಇಂಡಿಯಾದಲ್ಲಿ ಸೆಂಟರ್ಸ್ ಇರ್ತಿದ್ದಿಲ್ಲ. ಬಟ್ ನಾವು ವೇರಿಯಸ್ ಸೆಂಟರ್ಸ್ ಹ್ಯಾವ್ ಕಮ್ ಇನ್ ಪಾಸ್ಟ್ ಫ್ಯೂ ಇಯರ್ಸ್. ವೆನ್ ಐ ವಾಸ್ ಎ ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್, ದಿಸ್ ಕೈಂಡ್ ಆಫ್ ಫೆಸಿಲಿಟಿ ವಾಸ್ ನಾಟ್ ದೇರ್. ದಿಸ್ ಕೋರ್ಸ್ ವಾಸ್ ದೇರ್, ಬಟ್ ದ ಎಕ್ಸಾಮ್ ಫೆಸಿಲಿಟಿ ವಾಸ್ ನಾಟ್ ದೇರ್. Now even the exam facility is also there. What will happen if you become a CPA? CPA means you become an international chartered accountant whose practice is valid not only in India but also into other countries as well. Nodri, you are studying already the financial statements of a company. Majority ಈಗಿನ ಕಾಲದಲ್ಲಿ multinational companies ಇರ್ತಾವ. What do you mean by multinational companies or global enterprises which are functioning not only into that nation but into other nations as well? So then in that situation, if you are holding a professional degree which has an international recognition, you become directly eligible for that kind of opportunities. But nodri, ಯಾವಾಗ career selection ಮಾಡೋದಿರ್ತೈತಿ, what is my point of view? ನೀವು ಅಂತ ದಾರಿ ಸೆಲೆಕ್ಟ್ ಮಾಡ್ರಿ ಎಲ್ಲಿ ಭಾಳ ಮಂದಿ ಇಲ್ಲ, ರಶ್ ಕಮ್ಮಿ ಐತಿ. ಅಫ್ಕೋರ್ಸ್ ದಟ್ ರೋಡ್ ವಿಲ್ ಬಿ ಟಫ್. ಭಾಳ ಮಂದಿ ಯಾವ ದಾರಿಗೆ ಹೋಗ್ತಾರೋ ದ ರೋಡ್ ವಿಚ್ ಇಸ್ ಸ್ಮೂತ್ ಅಂತ ದಾರಿಗೆ ಹೋಗ್ತಾರೆ. ಸೊ ಅಲ್ಲಿ ರಶ್ ಇರ್ತೈತಿ. ಓಕೆ, ಮಂದಿ ದೂರಿಸಿ ಮುಂದೆ ಹೋಗ್ಬೇಕಾಗ್ತೈತಿ. ಸೊ ಅದಕ್ಕಿಂತ ಚಲೋ ಏನು ಮಾಡ್ರಿ, ಸಿಲೆಕ್ಟ್ ಅ ಪಾತ್ ವೇರ್ ಆಲ್ರೆಡಿ ದೇರ್ ಇಸ್ ನೋ ಟ್ರಾಫಿಕ್ ಜಾಮ್. Okay, of course that road will be new and that's why it will be tough, but at the end you have a guarantee that you will reach somewhere. Okay, but here you might be having guarantee but always there will be a competition also. So then why not to think about the career which has the guarantee of giving you a bright future as well as where no competition is there. Opportunities are many, but again very few people are applying for these kind of courses. What it is an international chartered accountant.
Okay, if you want you can google it about into your mobile. ನಿಮ್ಮ ಕೈಯಾಗಿನ ಇಂಟರ್ನೆಟ್ ಐತಿ. Okay, basic information as a teacher ನಾನು ನಿಮಗೆ ಕೊಡಬೇಕು. ಸೊ ಸದ್ಯ ಅದನ್ನ ನಾನು ನಿಮಗೆ ಕೊಡ್ತೀನಿ. The American Institute of Certified Public Accountants states the nature of financial statements as the statements prepared for the purpose of presenting a periodical review of report on progress by the management and deal with the status of investment in the business and the results achieved during the period under review. They reflect a combination of recorded facts, accounting principles and personal judgment. Now this definition has covered almost every parameter related to a financial statement. See, as you can see what it is saying, these are prepared for the purpose of presenting the periodical review. Now the period may be of 3 months, which is a quarter, it may be of 6 months, which is a half yearly, or it may be for the whole complete annual year, which is of 12 months, whatever it may be the period. But why you are preparing it for a review? Review means what? To check ಏನೇನು ಕೆಲಸ ಮಾಡಿರಿ, ಸರಿಯಾಗಿ ಮಾಡಿರೋ ಇಲ್ಲ, ಪರಿಣಾಮ ಏನಾಗೈತಿ, ಲಾಭ ಆಗೈತೋ ಇಲ್ಲ, ನುಕ್ಸಾನ್ ಆಗೈತಿ, ಫೈನಾನ್ಷಿಯಲ್ ಸಿಚುವೇಶನ್ ಹೆಂಗೈತೆ. ಓಕೆ, ಸೊ ರಿವ್ಯೂ ಆಫ್ ದ ರಿಪೋರ್ಟ್ ಆನ್ ಪ್ರೋಗ್ರೆಸ್ ಬೈ ದ ಮ್ಯಾನೇಜ್ಮೆಂಟ್. ರಿಪೋರ್ಟ್ ಯಾರು ತಯಾರು ಮಾಡ್ತಾರೋ? ಮ್ಯಾನೇಜ್ಮೆಂಟ್ ಅನ್ನ ತಯಾರು ಮಾಡ್ತಾ ಇದೆ. ಇಟ್ ಇಸ್ ದೇರ್ ಜಾಬ್ ಟು ಪ್ರಿಪೇರ್ ದ ರಿಪೋರ್ಟ್ಸ್ and deal with the status of investment in the business. Okay, so see, any kind of business organization, it is always in the need of the funds. ಯಾವುದೋ ಅಂತ ಬಿಸ್ನೆಸ್ ಇಲ್ಲ. ನೀವು ರಿಲಯನ್ಸ್ ಈಗ ಹಿಡ್ಕೋರಿ, ರಿಲಯನ್ಸ್ ಇಸ್ ನಂಬರ್ 1 ಬಿಸ್ನೆಸ್ ಆಫ್ ಇಂಡಿಯಾ ರೈಟ್ ನೌ. ಓಕೆ, ಈವನ್ ರಿಲಯನ್ಸ್ ಹ್ಯಾವಿಂಗ್ crores and crores of rupees, it is always looking for the investors. ಮೊನ್ನೆ ಲಾಕ್ಡೌನ್ ನಲ್ಲಿ Reliance entered into the partnership with Google, it entered into partnership with Amazon and various other companies by issuing its some stakes. Ishtu ಶ್ರೀಮಂತ ಆಗಿನೂ, why they are looking for that much of money? Because they are planning for the expansion of the business. Any business, ಯಾವ್ದು ಬೇಕಾದ ಬಿಸ್ನೆಸ್, ಸಣ್ಣ ಪಾನ್ ಪಟ್ಟಿ ಅಂಗಡಿದಿಂದ ಹಿಡಿದು ಒಂದು ಮಲ್ಟಿನ್ಯಾಷನಲ್ ಕಂಪನಿ ತನಕ ವಿಚಾರ ಮಾಡಿದ್ರಂದ್ರೆ ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಬಿಸ್ನೆಸ್ ಅದ 2 ಉದ್ದೇಶ ಇರಬೇಕು ನೋಡಿ. One is the maximization of profit but ethically. Second is the expansion of the business. ನಿಮ್ದು ಲಾಭ ಜಾಸ್ತಿ ಆಗಬೇಕು. ಎರಡನೇದು ನಿಮ್ಮ ಬಿಸ್ನೆಸ್ ಅದ ವಿಸ್ತಾರ ಆಗೋದ ಹೋಗಬೇಕು. ಸೊ ಬಿಸ್ನೆಸ್ ವಿಸ್ತಾರ ಮಾಡೋದೈತಂದ್ರೆ ಅಲ್ಟಿಮೇಟ್ಲಿ ನಿಮಗೆ ಏನು ಬೇಕು? ದುಡ್ಡು ಬೇಕು. ಕ್ಯಾಪಿಟಲ್ ನಲ್ಲಿ ಎಷ್ಟರ ದುಡ್ಡು ತಗೊಂಡ್ ಬರಕ್ ಆಗ್ತೈತಿ? ದೇರ್ ಇಸ್ ಅ ಲಿಮಿಟ್ ಫಾರ್ ದ ಕ್ಯಾಪಿಟಲ್ ಇನ್ವೆಸ್ಟ್ಮೆಂಟ್. ಸೊ ದೆನ್ ಯು ವಿಲ್ ಲುಕ್ ಫಾರ್ ದ ಔಟ್ಸೈಡ್ ಇನ್ವೆಸ್ಟ್ಮೆಂಟ್ in the form of debentures, in the form of bonds, in the form of loans. ಎಲ್ಲಿ ಮಂದಿ ನಿಮಗೆ ಕಂಪನಿಗೆ ಲೋನ್ ಕೊಡಾಕತ್ತಾರ. ಓಕೆ, so then they need to deal with the status of investment into the business and the results achieved during the period under the review. They reflect a combination of whatever report is being prepared, how it has to be prepared. It has to show the recorded facts. Understand this, what do you mean by a fact? ಫ್ಯಾಕ್ಟ್ ಅಂದ್ರೆ ಇದ್ದಿದ್ದನ್ನ ಹೇಳಬೇಕು. ವಿಂಡೋ ಡ್ರೆಸಿಂಗ್ ಮಾಡಬಾರ್ದು, ಮ್ಯಾನಿಪ್ಯುಲೇಷನ್ ಮಾಡಬಾರ್ದು. ವಾಟ್ ಎವರ್ ದ ಆಕ್ಚುಯಲ್ ಎಕ್ಸಾಕ್ಟ್ ರಿಸಲ್ಟ್ ಇಸ್ ದಟ್ itself should be showcased. That is called recorded facts. Then accounting principles. You all have studied into PUC first year that the accountancy is based on the various accounting concepts, conventions, or we also call it as principles. ಸೊ ಆ ಪ್ರಿನ್ಸಿಪಲ್ಸ್ ಅಡಾಪ್ಟ್ ಆಗ್ಯಾವೋ ಇಲ್ಲ ಅದನ್ನು ಆ ಸ್ಟೇಟ್ಮೆಂಟ್ಸ್ ನಲ್ಲಿ ನಿಮಗೆ ಕಾಣ್ತೈತಿ. ಅಂಡ್ ದ ಪರ್ಸನಲ್ ಜಡ್ಜ್ಮೆಂಟ್ ಆಫ್ ದ ಒನ್ ಹೂ ಈಸ್ ಪ್ರಿಪೇರಿಂಗ್ ದಟ್. ಓಕೆ, ಈವನ್ ದಟ್ ವಿಲ್ ಬಿ showcased into the financial statements which are being prepared. So this is the definition which is given by the American Institute of CPA. It is there into your textbook as well. Okay, now what are the reports? See, the annual report has the following contents. So whatever one annual report will be published, not only prepared, it will be published also. It contains all these things. First, it will have the director's report. So one who is the managing director, his report will be there. Then the auditor's report will be there. See, notri one company dalli full time chartered accountants ಗೆ ಅಪಾಯಿಂಟ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಸಾಧಾರಣ ಒಂದು ಫರ್ಮ್ ಇತ್ತಂದ್ರೆ ಅವ್ರು ಏನು ಮಾಡಿಸ್ತಾರೋ ಬರೀ ಅವ್ರ ಅಕೌಂಟ್ ಏನು ಒಂದು ವರ್ಷಕ್ಕಾಯ್ತು ಅಥವಾ 3 ತಿಂಗಳಿಗಾಯ್ತು, ಯಾಕಂದ್ರೆ ಈಗ GST ಬಂದ್ಬಿಟ್ಟೈತಿ, ಅವ್ರದ್ದೇನು ಆಡಿಟಿಂಗ್ ಮಾಡಿಸೋದಿರ್ತೈತಿ ಅದನ್ನ ಮಾಡಿಸಿ ಬರೀ ಟ್ಯಾಕ್ಸ್ ಫೈಲೇಷನ್ ಮಾಡಿಸ್ತಾರೋ. ವರ್ಷದ ಕೊನೆಯಲ್ಲಿ ಒಂದು ಆಡಿಟ್ ರಿಪೋರ್ಟ್ ತಗೊಂಡ್ಬಿಡ್ತಾರೆ. ಸೊ ದಟ್ಸ್ ಇಸ್ ಲೈಕ್ ದೇ ಡೋಂಟ್ ರಿಕ್ವೈರ್ ದ ಚಾರ್ಟರ್ಡ್ ಅಕೌಂಟೆಂಟ್ ಆಸ್ ಅ ಫುಲ್ ಟೈಮ್. ಬಟ್ ವೆನ್ ವಿ ಸ್ಪೀಕ್ ಅಬೌಟ್ ದ ಕಂಪನೀಸ್, ಅವರಿಗೆ ಚಾರ್ಟರ್ಡ್ ಅಕೌಂಟೆಂಟ್ ಆಸ್ ಅ ಫುಲ್ ಟೈಮ್ ಎಂಪ್ಲಾಯಿನ ಬೇಕಾಗಿರ್ತಾರೆ. ಸೊ
if you become a chartered accountant, you have a choice. Either you can do your job or you can start your own practice by opening your firm. So, eelandru full-time appointed na irtara avaru, they prepare their auditor's report. Why auditor's report is very important? Auditor's report specifies that whatever the statements have been prepared, they are true and fair. ಅಂದ್ರೆ ಅದ್ರಾಗ ಯಾವ ಫ್ರಾಡ್ ಆಗಿಲ್ಲ, ಮಿಸ್ಅಪ್ರೋಪ್ರಿಯೇಷನ್ ಇಲ್ಲ, ಮಿಸ್ಇನ್ಫಾರ್ಮೇಷನ್ ಇಲ್ಲ, ವಿಂಡೋ ಡ್ರೆಸ್ಸಿಂಗ್ ಇಲ್ಲ, ಇಂಥವು ಯಾವುದು ಮಾಲ್ ಪ್ರಾಕ್ಟೀಸಸ್ ಆಗಿಲ್ಲ. ಸೊ ಏನ್ ಫೈನಾನ್ಷಿಯಲ್ ಸ್ಟೇಟ್ಮೆಂಟ್ಸ್ ತಯಾರಾಗ್ಯಾವ ಅವು ಎಲ್ಲ ಹೆಂಗ್ ಅದಾವು, ನೈತಿಕ ಅದಾವು, ನಿಜ ಅದಾವು. ಓಕೆ, ದೆನ್ ಫೈನಾನ್ಷಿಯಲ್ ಸ್ಟೇಟ್ಮೆಂಟ್ಸ್ ಅದ್ರಾಗನ ತಯಾರಾಗಿರ್ತೈತಿ. ಏನಿರ್ತೈತಿ, ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ ಶೀಟ್ ಅಂಡ್ ಸ್ಟೇಟ್ಮೆಂಟ್ ಆಫ್ ಪ್ರಾಫಿಟ್ ಅಂಡ್ ಲಾಸ್. ಅಲಾಂಗ್ ವಿತ್ ದಟ್ ನಾ ಈಗ ನಿಮಗೆ ಹೇಳಿದ್ನಿ, ಈಗಿನ ಕಾಲದಲ್ಲಿ ಮಹತ್ವದ ಇನ್ನೊಂದು ಏನು ಸ್ಟೇಟ್ಮೆಂಟ್ ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್ ಆಗಿಬಿಟ್ಟೈತಿ, ಕ್ಯಾಶ್ ಫ್ಲೋ ಸ್ಟೇಟ್ಮೆಂಟ್. ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಈಸ್ ನೋಟ್ಸ್ ಟು ಅಕೌಂಟ್ಸ್. ದಿಸ್ ಯು ಆರ್ ಗೋಯಿಂಗ್ ಟು ಲರ್ನ್ ಇನ್ ದಿಸ್ ಚಾಪ್ಟರ್. When you prepare these financial statements, ನೋಡ್ರಿ ಒಂದು ಕಂಪನಿ ಫೈನಾನ್ಷಿಯಲ್ ಸ್ಟೇಟ್ಮೆಂಟ್ಸ್ ಬಹಳ ದೊಡ್ಡ ಇರ್ತಾವ. ಈಗ ಅದ್ರಾಗ ಎಲ್ಲ ಕೆಲವೊಂದು ಏನ್ ಪಾಯಿಂಟ್ಸ್ ಇರ್ತಾವ, ಸಮ್ ಪಾಯಿಂಟ್ಸ್ ವಿಚ್ ಆರ್ ದೇರ್ ಇನ್ ಟು ದ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ ಶೀಟ್. You cannot provide the details of that into the financial statements, but they are important, they are required. Let me tell you, when we covered the chapter of accounting for share capital, the very first few sums, illustration 1, 2, 3, example 1, 2, 3 and now BCV, they were about notes to accounts. ಎಲ್ಲಿ ನೀವು ಶೇರ್ ಕ್ಯಾಪಿಟಲ್ ಯಾವ್ಯಾವ ರೀತಿಯಿಂದ ತೋರಿಸ್ತೀರಿ, 5 ಭಾಗದಲ್ಲಿ ತೋರಿಸ್ತೀರಿ ನೋಡ್ರಿ. ಯಾವ್ಯಾವ ಅದಾವು, authorized capital, issued capital, subscribed capital, called up capital, in that minus calls in arrears, and finally is your paid up capital. So ಈ ರೀತಿಯಿಂದ ಬರೀ ಒಂದು ಶೇರ್ ಕ್ಯಾಪಿಟಲ್ ಬಗ್ಗೆ ನೀವು ಕಂಪ್ಲೀಟ್ ಮಾಹಿತಿ ಕೊಡಬೇಕಾಗ್ತೈತಿ. So where this details will be shown into notes to accounts. This is only about share capital. Like that, various items will be there into the financial statements. So the details of that items should be given into this notes to accounts. And last one will be segment report. So if any important information needs to be given to the stakeholders, that will be specified into this segment report. So these are the things, or these are the contents of the annual report. Okay. Now, what is the nature of financial statements? Financial statements is the nature, swarupa hegide. The chronologically, notary is bhal mahatvada iti in accountancy. Whatever you are recording, it has to be chronological. What do you mean by the word chronology? Chronology means date-wise. Okay. The chronologically recorded facts about events expressed in monetary terms. So, what kind of events? Economic events. How they should be expressed in the monetary terms. It should be able to be calculated in the terms of money. ಈಗ ಯಾರೇ ಒಬ್ಬ ಡೈರೆಕ್ಟರ್ ರಿಸೈನ್ ಮಾಡಕತ್ತಾರೋ ಅಥವಾ ರಿಟೈರ್ ಆಗಕತ್ತಾರ ಅಂದ್ರೆ ಅದ್ರ ಬಹಳ ದೊಡ್ಡ ಪ್ರಭಾವ ಬಿಸ್ನೆಸ್ ಮೇಲೆ ಇರ್ತೈತಿ. See, Ratan Tata, when he declared his retirement from Tata, it had a huge impact on the management and the functioning. But then it is about to happen. But now, after all, many of the things he rejoined. But it happens. Okay. So, but that cannot be recorded into the books of accounts. It has an impact, but it cannot be calculated in the terms of money. It cannot be expressed in monetary terms. So, the only transactions or events which can be expressed in monetary terms has to be recorded into the books of accounts for a defined period of time are the basis for the preparation of the periodical financial statements which reveal the financial position as on a date and the financial results obtained during a period. The following points explain the nature of financial statements. So whatever financial statements are there, it needs to cover these 4 parameters. What are those? First, it has to have a recorded facts. Okay. ನೀವು ಆ ರಿಪೋರ್ಟ್ಸ್ ನಲ್ಲಿ ಏನೇನು ತೋರಿಸಾಕತ್ತೀರಿ ಅದು ಆಲ್ರೆಡಿ ನಿಮ್ಮ ಬುಕ್ಸ್ ಆಫ್ ಅಕೌಂಟ್ಸ್ ನಲ್ಲಿ ರೆಕಾರ್ಡೆಡ್ ಇರಬೇಕು. ಸೊ ದಟ್ಸ್ ವೈ ಬುಕ್ಸ್ ಆಫ್ ಅಕೌಂಟ್ಸ್ ಆರ್ ವೆರಿ ವೆರಿ ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್. Then your books of accounts should and must follow the accounting conventions or the concepts, whatever the theory basis there of accountancy. ಅದನ್ನ ನಾವು ಕಂಪಲ್ಸರಿ ಏನು ಮಾಡಬೇಕು, ಅಪ್ಲೈ ಮಾಡಬೇಕು, ಫಾಲೋ ಮಾಡಬೇಕು. ಕೊನೆಯದಲ್ಲಿ ಏನು ಪರ್ಸನಲ್ ಜಡ್ಜ್ಮೆಂಟ್ ಐತಿ. ಓಕೆ, ultimately whoever is the person who is preparing, his personal judgment will be there into that books of accounts. Okay, when it comes to over appreciation of assets or under subscription or many other underwriters will be there, estimations will be there, too many things are there into the business.
So in that you will see the personal judgment of those people. So the nature of financial statement should and must cover these 4 elements. Now the next important point is why should we prepare the financial statements? What is the objective? Okay, this is very important. See, whatever you learn in your life, it need to have some objective. ಉದ್ದೇಶ ಇರಬೇಕು ನೋಡ್ರಿ. ಉದ್ದೇಶ ಇರಲಾರ್ದೆ ನೀವು ಏನೇ ಕೆಲಸ ಮಾಡಿದ್ರೆ ಅಂದ್ರೆ ಅದಕ್ಕೆ ನಿಮಗೆ ಯಾವ ಪ್ರತಿಫಲನ ಸಿಗಂಗಿಲ್ಲ. So financial statements ನೋಡ್ರಿ, it's not that easy to prepare the company's financial statements. It's really very tough. So then when you are doing or preparing the financial statements of a company, why it needs to be done, what are its benefits, or what is the objective of that, we need to understand. So the very first important point is to provide information about economic resource and obligations of the business, that where the funds are coming from and how they are being utilized into the business. To provide information about the earning capacity of the business. Okay, it's very important. See, if a shareholder wants to invest into the company, suppose if you only have 10 lakh rupees and you are bound with the state of mind, I need to invest into the share capital only. In what kind of company will you invest that 10 lakh rupees? Into a company which is growing, or just a newly started company, or a company which is stagnant? What kind of company you will select? It depends that what promises that company is showing, what opportunities that company is showing. So it has to provide the information, what the financial statements. ಯಾರು ಇದು ಇನ್ಫಾರ್ಮೇಶನ್ ಕೊಡ್ತಾರೆ ನೋಡಿ, ಯಾರೇ ಡೈರೆಕ್ಟರ್ ಬಂದು ಶೇರ್ ಹೋಲ್ಡರ್ ಬಂದು ಇದೆಲ್ಲ ಮಾಹಿತಿ ಕೊಡಕ್ ಆಗಂಗಿಲ್ಲ. The statements will speak for themselves. Statements ಅನ್ನ ಅವ್ರ ಸಲುವಾಗ ಮಾತಾಡ್ತಾವೆ. Okay, so the financial statements need to provide information about the earning capacity of the business. Then it needs to provide information about the cash flow. ನೋಡ್ರಿ, RBI ಆಗಲಿ, SEBI ಆಗಲಿ, ಇವ್ರು ಎಲ್ಲಾರ್ಗು ಬಹಳಷ್ಟು ಲಕ್ಷ್ಯ ಇರ್ತೈತಿ ದಟ್ ಬಿಸ್ನೆಸ್ ದಲ್ಲಿ ಏನ್ ದುಡ್ಡು ಬರಾಕತೈತಿ ಅದು ಎಲ್ಲಿಂದ ಬರಾಕತೈತಿ, what is the source of the cash. Because see, you must have learned about the words black money and all these things. Okay, so it's very important that what is the source of the fund, how it is coming, how it is being utilized, and where it is going. It's very important. Okay, and that's why it is mandatory now that the companies should and must prepare the cash flow statement also. When the cash flow statement ಏನು ತೋರಿಸ್ತೈತಿ, that one company investing activities ದಲ್ಲಿ ಎಷ್ಟು ದುಡ್ಡು ಇನ್ವೆಸ್ಟ್ ಮಾಡಕತ್ತೈತಿ, ಆಪರೇಟಿಂಗ್ ಆಕ್ಟಿವಿಟೀಸ್ ದಲ್ಲಿ ಎಷ್ಟು ದುಡ್ಡು ಇನ್ವೆಸ್ಟ್ ಮಾಡಕತ್ತೈತಿ, ಇಂಥವು ಎಲ್ಲ ಮಾಹಿತಿ ಒಂದು ಕ್ಯಾಶ್ ಫ್ಲೋ ಸ್ಟೇಟ್ಮೆಂಟ್ ದಲ್ಲಿ ಸಿಗ್ತೈತಿ. ಬೇಸಿಕಲಿ ಇದೇನ್ ಸ್ಟೇಟ್ಮೆಂಟ್ ಐತಿ, ಇದು ಟೋಟಲಿ ಎದರ ಮೇಲೆ ಫೋಕಸ್ ಮಾಡ್ತೈತಿ ನೋಡ್ರಿ, ಕ್ಯಾಶ್ ಮೇಲೆ. ಯಾವ ರೀತಿಯಿಂದ ದುಡ್ಡು ಬಂತು, ಯಾವ ರೀತಿಯಿಂದ ಅದು ಹೋಗಾಕತೈತಿ, ಮತ್ತು ಯಾವ್ಯಾವ ಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಅದಕ್ಕೆ ಇನ್ವೆಸ್ಟ್ಮೆಂಟ್ ಆಗೈತಿ, ಮತ್ತು ಅದ್ರದ್ದು ಏನು ಪರಿಣಾಮ ಐತಿ. ಓಕೆ, now what is the next objective of the financial statements? To judge the effectiveness of the management. ನೋಡ್ರಿ, ಮ್ಯಾನೇಜ್ಮೆಂಟ್ ಪಗಾರದ ಮೇಲೆ ಕೆಲಸ ಮಾಡ್ತೈತಿ. Okay, it will take its salary and do the job. It is not that much keen that okay, it is my company, my future, nothing like that. ಇಲ್ಲಿ ಬಿಟ್ರೆ ಬೇರೆ ಕಡೆ ನೌಕರಿ ಸಿಕ್ಬಿಡ್ತದೆ ಅವರಿಗೆ. ಸೊ ಹಾಗಾಗಿ ಏನ್ ಮ್ಯಾನೇಜ್ಮೆಂಟ್ ಐತಿ ಅದರ ಮೇಲೂ ಸತತವಾಗಿ ಲಕ್ಷ್ಯ ಇಡೋದು ಬಹಳ ಮಹತ್ವದೈತಿ. ಸೊ ಹೆಂಗ್ ಗೊತ್ತಾಗ್ತೈತಪ್ಪ ಇವ್ರು ಸರಿಯಾಗಿ ಕೆಲಸ ಮಾಡಕತ್ತಾರೋ ಇಲ್ಲ? ಈಗ ಸಾಧಾರಣವಾಗಿ ನಿಮ್ದ ಮಾತು ಹೇಳ್ಬೇಕಾದ್ರೆ ಆಸ್ ಅ ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ ಓನ್ಲಿ, how people will judge whether you are intelligent or not, whether you are studious or not, on the basis of your marks. Okay, ನೀವು ಯಾವ ರೀತಿಯಿಂದ ಅಭ್ಯಾಸ ಮಾಡಕತ್ತೀರಿ, ಯಾವಾಗ ಮಾಡಕತ್ತೀರಿ, nobody will focus that much on that. Of course ಅದರ ಮೇಲೂ ಲಕ್ಷ್ಯ ಇರ್ತೈತಿ, ಬಟ್ ಅಷ್ಟಿಲ್ಲ. ಅಟ್ ದ ಎಂಡ್ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಎದ್ರಾಗ ಇಂಟ್ರೆಸ್ಟ್ ಐತಿ ರಿಸಲ್ಟ್. ನಿಮ್ದು ರಿಸಲ್ಟ್ ಏನು? ಈಗಿನ ಕಾಲದಲ್ಲಿ ನೋಡ್ರಿ 80-85 ಬಂತಂದ್ರೂ 85 ವೆರಿ ಲೆಸ್. ಪ್ಲಸ್ ನಿಮಗೆ ಹೇಳ್ತಾರೆ ನೋಡ್ರಿ, ಕೊರೋನಾ ಕಾಲದಲ್ಲಿ ಅಂದ್ರೆ ನಿಮ್ಗೆ ಸಿಲೆಬಸ್ ಮನಗಂಡು ಕಮ್ಮಿ ಆಗಿದೆ. ಪ್ಲಸ್ ನಿಮ್ಗೆ ಟೈಮ್ ಭಾಳ ಸಿಕ್ಕೈತೆ ಅಭ್ಯಾಸ ಮಾಡಕ್ಕೆ. ರಿಮೆಂಬರ್ ದಿಸ್, ನಾವು February 9 ಮನೆಯಾಗಿದ್ದೀರಿ ನೀವು. Okay, and still your exams will be somewhere into April or something like that. You don't know when your exams will be. So you are the only batch who is getting the maximum period to study with the less syllabus. Okay, so then it becomes yet more important that you should give a good result. Otherwise, result adar mele ಏನು ಹೇಳ್ತಾರೆ, ಇಷ್ಟ ವೆರಿ ಲೆಸ್ ರಿಸಲ್ಟ್. ಓಕೆ, ಸೊ ರಿಸಲ್ಟ್ ಏನಿರ್ತೈತಿ ಅದೇ ರೀತಿ ನಾವು ಕಂಪನಿಗೂ ಅವ್ರು ಏನು ರಿಸಲ್ಟ್ಸ್ ತಂದು ಕೊಡ್ತಾರೆ. ಈ ರಿಸಲ್ಟ್ ಇಲ್ಲಿ ಯಾವ ಆಧಾರ ಮೇಲೆ ಹೇಳ್ತಾರೋ, ಪ್ರಾಫಿಟ್ ಆಧಾರ ಮೇಲೆ ಮತ್ತು ಅವ್ರದ್ದು ಫೈನಾನ್ಷಿಯಲ್ ಪೊಸಿಷನ್ ಆಧಾರ ಮೇಲೆ, ಬೋತ್.
on the basis of that, the effectiveness of the management will be judged, that how effectively they are running and managing the company. The information about the activities of the business affecting the society. Now this is also very important. ಈಗಿನ ಕಾಲದಲ್ಲಿ ಏನು ಕಂಪನಿ ಐತಿ ಅದನ್ನ ನಾವು ಕಾರ್ಪೊರೇಟ್ ಅಂತಲೂ ಕರಿತೀವಿ. ಅವ್ರ ಮೇಲೆ ಗವರ್ಮೆಂಟ್ ಕಂಪಲ್ಸರಿ ಮಾಡಿಬಿಟ್ಟೈತಿ, ದೇ ಶುಡ್ ಸ್ಪೆಂಡ್ 2% ಆಫ್ their statements on CSR, corporate social responsibilities. So whatever products they are preparing, whatever services they are providing, whatever the activities they are conducting, by large society ಗೆ ಯಾವ ರೀತಿಯಿಂದ ಸಹಾಯ ಮಾಡಕತ್ತೈತಿ, it is very important. Okay, ನೀವು ಯಾವ ಬೇಕಾದ ಇಲ್ಲಿಗಲ್ ವರ್ಕ್ ಮಾಡಿ, ಅನ್ಲಾಫುಲ್ ವರ್ಕ್ ಮಾಡಿ, ಗವರ್ಮೆಂಟ್ಗೆ ಟ್ಯಾಕ್ಸ್ ಕೊಟ್ಟು, ಪರ್ಯಾವರಣಕ್ಕೆ ಹಾನಿ ಕೊಟ್ಟು ನೀವು ಬಿಸ್ನೆಸ್ ನಡೆಸಿದ್ರೆ ಇಟ್ ವೋಂಟ್ ಬಿ ಅಕ್ಸೆಪ್ಟೇಬಲ್. ಅದಕ್ಕಾಗಿ ನೋಡ್ರಿ ಭಾಳಷ್ಟು ಆಕ್ಟಿವಿಸ್ಟ್ಗಳು ಮತ್ತೇನು NGOs ಇರ್ತಾವೆ, ನಾನ್ ಗವರ್ಮೆಂಟ್ ಆರ್ಗನೈಸೇಷನ್ ಅಥವಾ ಗವರ್ಮೆಂಟ್ ಆರ್ಗನೈಸೇಷನ್ಸ್ ಆಲ್ಸೋ, ದೇ ಫೈಟ್ ಅಗೇನ್ಸ್ಟ್ ದೀಸ್ ಕೈಂಡ್ ಆಫ್ ಬಿಸ್ನೆಸ್ ಯೂನಿಟ್ಸ್. ಸೊ ನಿಮ್ದು ಬಿಸ್ನೆಸ್ ಯೂನಿಟ್ ಹೆಂಗಿರ್ಬೇಕು ನೋಡ್ರಿ, ಇಟ್ ಹ್ಯಾಸ್ ಟು ಪ್ರೊವೈಡ್ ಬೆನಿಫಿಟ್ಸ್ ಟು ದ ಸೊಸೈಟಿ. ಸೊ ಅದು ಅಫೆಕ್ಟ್ ಹೆಂಗ್ ಮಾಡಾಕತ್ತೈತಿ ಸೊಸೈಟಿ ಮೇಲೆ, ಅದ್ರ ಮೇಲೇನೂ ಲಕ್ಷ ಕೊಡ್ತೈತಿ ಮತ್ತು ಈ ಫೈನಾನ್ಷಿಯಲ್ ಸ್ಟೇಟ್ಮೆಂಟ್ಸ್ ಆಗಿ ಗೊತ್ತಾಗ್ತೈತಿ. ಲಾಸ್ಟ್ಲಿ ಡಿಸ್ಕ್ಲೋಸಿಂಗ್ ದ ಅಕೌಂಟಿಂಗ್ ಪಾಲಿಸೀಸ್, ವಾಟ್ ಎವರ್ ಪಾಲಿಸೀಸ್ ದ ಮ್ಯಾನೇಜ್ಮೆಂಟ್ ಆರ್ ದ administration of the company is adopting to prepare these financial statements, that needs to be disclosed. ಮುಂಚೆ ಇಡಕ್ಕಾಗಂಗಿಲ್ಲ, ಅವ್ರು ಕಂಪಲ್ಸರಿ ಅದನ್ನ ಹೇಳಬೇಕಾಗ್ತೈತಿ. ಆ ಫೈನಾನ್ಷಿಯಲ್ ಸ್ಟೇಟ್ಮೆಂಟ್ಸ್ ಅದ ಎಂಡ್ದಲ್ಲಿ ಅವರು ಇದೆಲ್ಲ ಮಾಹಿತಿಯನ್ನು ಏನು ಸೆಗ್ಮೆಂಟ್ ರಿಪೋರ್ಟ್ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ವಿ ಅದರಲ್ಲಿ ಇಂಥ ಎಲ್ಲ ಮಾಹಿತಿ ಅವರು ಡಿಸ್ಕ್ಲೋಸ್ ಮಾಡಬೇಕಾಗ್ತೈತಿ, ಹೇಳಬೇಕಾಗ್ತೈತಿ. Now, what are the types of financial statements? Now see, every company registered under the Companies Act 2013 shall prepare its balance sheet, statement of profit and loss and notes to accounts thereto in accordance with the manner prescribed in the revised Schedule 3 to the Companies Act 2013 to harmonize the disclosure requirements with the accounting standards and to converge with new reforms. Now, ನಿಮಗೆ ಅನಿಸ್ತಿರ್ಬೇಕಪ್ಪ ಎಷ್ಟೊಂದು ಡೀಟೇಲ್ಸ್ ಕೊಟ್ಟಾರೆ ಇವತ್ತು ಮೇಡಮ್ ಕ್ಲಾಸಲ್ಲಿ. ಎಸ್, ಇಟ್ ಈಸ್ ವೆರಿ ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್. ಸಿ, ನಿಮಗೆ ರೂಢಿ ಎಂತ ಐತಿ, ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ ಶೀಟ್ ತಯಾರು ಮಾಡೋದು ಟಿ ಫಾರ್ಮ್ಯಾಟ್ ಅದ ರೂಢಿ ಇದೆ. ಓಕೆ, ವೆದರ್ ಇಟ್ ಮೇ ಬಿ ಇನ್ PUC ಫಸ್ಟ್ ಇಯರ್ ಆರ್ ಇನ್ ಸೆಕೆಂಡ್ ಇಯರ್. ಟಿ ಫಾರ್ಮ್ಯಾಟ್ ಮೀನ್ಸ್ ವಾಟ್, ವೇರ್ ಯು ಆರ್ ಶೋಯಿಂಗ್ ದ ಅಸೆಟ್ಸ್ and you are showing the liabilities and capital. Okay, but again T format ಐತಿ, it has been cancelled. Okay, so now whatever statements, financial statements you are going to prepare, they are not into the T format. ಅದನ್ನ ನಾವು horizontal format ಅಂತಲೂ ಕರೀತೀವಿ. That has been cancelled, it has been removed. Why and when? It has been removed by the Companies Act. Actually it was removed by the Companies Act 1956 only. Okay, when it was in on 28th February 2011 ಗೆ ಅದನ್ನ ನಾವು ಏನು ಮಾಡ್ಯಾರು, ಕಂಪ್ಲೀಟ್ಲಿ ಸ್ಕ್ರಾಪ್ ಮಾಡಿಬಿಟ್ಟಾರು, ತೆಗೆದು ಬಿಟ್ಟಾರು. ಹೊಸ ಫಾರ್ಮ್ಯಾಟ್ ಅನ್ನು ತಗೊಂಡು ಬಂದರು. ಅದರಲ್ಲಿ ಯಾರ ನಿರ್ದೇಶನ ಬಂದೈತಿ, ದ ಅಕೌಂಟಿಂಗ್ ಸ್ಟ್ಯಾಂಡರ್ಡ್ಸ್. Now you have learned in your PUC first year that accounting standards are prepared by the ICAI. These accounting standards guide the whole country that how the statements needs to be prepared, no matter whatever form of business it is. And these accounting standards are in compilation with the international standards also. Okay, so our international standards ಗೆ ಮ್ಯಾಚ್ ಆಗೋ ಸಲುವಾಗಿ ಹೊಸ ರಿಫಾರ್ಮ್ಸ್ ಗಳನ್ನು ತಂದ್ರು. and in that reform they have told, who told ಅಂತ ನಿಮಗೆ ಪ್ರಶ್ನೆ ಬಂದಿದೆ, ಯಾರಪ್ಪ ಈ ನಿರ್ದೇಶ ಕೊಟ್ಟರು? It was given by the Ministry of Corporate Affairs. ನೋಡ್ರಿ, ಪ್ರತಿ ಒಂದು ವ್ಯವಸಾಯ ಮೇಲೆ ಯಾವುದೇ ಒಂದು ಮಿನಿಸ್ಟ್ರಿದ ಎಫೆಕ್ಟ್ ಇರ್ತೈತಿ, ಅವ್ರ ಕಂಟ್ರೋಲ್ ಇರ್ತೈತಿ. ಸೊ ಕಾರ್ಪೊರೇಟ್ ಜಗತ್ ಇಷ್ಟು ದೊಡ್ಡ ವಿಶಾಲವಾದಂತಹ ಜಗತ್ತೈತಿ. ಇಟ್ ಹ್ಯಾಸ್ ಲಾಟ್ಸ್ ಆಫ್ ಮನಿ ಇನ್ ದಟ್ ಅಂಡ್ it is the major taxpayer as well. Okay, so there the Ministry of Corporate Affairs has prescribed into Schedule 6 of the Companies Act 1956 that the statement should be prepared after, whenever the company is established after April 1, 2011 by the Indian Companies Act, it has to prepare its statements into the vertical format. Vertical format ದಲ್ಲಿನ ಅವರು ಫೈನಾನ್ಷಿಯಲ್ ಸ್ಟೇಟ್ಮೆಂಟ್ಸ್ ಏನು ಮಾಡಬೇಕು, ತಯಾರು ಮಾಡಬೇಕು. ಸೊ ದಿಸ್ ಈಸ್ ದ ವರ್ಟಿಕಲ್ ಫಾರ್ಮ್ಯಾಟ್. ಮೇ ಬಿ ಸ್ವಲ್ಪ ನಿಮಗೆ ಸ್ಕ್ರೀನ್ ಮೇಲೆ ಅಕ್ಷರ ಸಣ್ಣ ಸಣ್ಣ ಕಾಣ್ತಿರ್ಬೋದು. ಇಟ್ ಈಸ್ ದೇರ್ ಇನ್ ಡೀಟೇಲ್ ಇನ್ ಟು ಯುವರ್ ಟೆಕ್ಸ್ಟ್ ಬುಕ್.
ಕಂಪಲ್ಸರಿ ಇದು ಎಲ್ಲರೂ ಡ್ರಾನು ಮಾಡ್ಕೋಬೇಕು ಪ್ಲಸ್ ಬೈ ಹಾರ್ಟ್ ಮಾಡಬೇಕು, ನೆನಪು ಮಾಡ್ಕೋಬೇಕು. ಬಿಕಾಸ್ ಇಟ್ ಮೇ ಕಮ್ ಇನ್ ಟು ಯುವರ್ ಎಕ್ಸಾಮ್, ಇನ್ ಟು ಯುವರ್ ಪ್ರಾಕ್ಟಿಕಲ್ ಓರಿಯೆಂಟೆಡ್ ಕ್ವಶನ್. ಏನಂತ ಕೇಳಬಹುದು ಅವರು, ಗಿವ್ ದ ಪ್ರೋ ಫಾರ್ಮಾ ಫಾರ್ ದ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ ಶೀಟ್ ಇನ್ ದ ವರ್ಟಿಕಲ್ ಫಾರ್ಮ್ಯಾಟ್. ಸೊ ಸಿ ದಿಸ್ ಇಸ್ ದ ವರ್ಟಿಕಲ್ ಫಾರ್ಮ್ಯಾಟ್. ನಿಮಗೆ ಏನು ರೂಢಿ, ವಾಟ್ ಕೈಂಡ್ ಆಫ್ ಹ್ಯಾಬಿಟ್ ಯು ಹ್ಯಾವ್ ಟು ಸಿ ದ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ ಶೀಟ್ ವೇರ್ ಇಟ್ ಈಸ್ ಇನ್ ಟು ದ ಟಿ ಫಾರ್ಮ್ಯಾಟ್. On that side there will be liabilities and capital, and this side it will be assets. But in the companies that format has been cancelled, and now the companies compulsorily should prepare their statements into the vertical format. This is the vertical format. Okay, so I'll explain you what and where the items are coming. See, so this is the first point, which is equity and liabilities. Nodri, balance sheet aitandre niಮಗೆ ಒಂದು ಮಾತು ಗೊತ್ತೈತಿ, that the liabilities should be and must be equal to the assets. Same rule applies here also. ಇಲ್ಲೂ ನಿಮ್ದು ಅಸೆಟ್ಸ್ ಮತ್ತು ಲಯಬಿಲಿಟೀಸ್ ಏನಾಗಬೇಕು, ಈಕ್ವಲ್ ಆಗಬೇಕು. ಅಟ್ ದ ಎಂಡ್ ಯಾವಾಗ ಟೋಟಲ್ ಮಾಡಬೇಕು. ಬರೀ ವ್ಯತ್ಯಾಸ ಏನೈತಂದ್ರೆ ನೀವು ಬಾಜುದಲ್ಲಿ ಪ್ರಿಪೇರ್ ಮಾಡಾಕತ್ತಿಲ್ಲ, ಇಟ್ ಈಸ್ ಪ್ರಿಪೇರ್ಡ್ ಇನ್ ದ ವರ್ಟಿಕಲ್ ಫಾರ್ಮ್ಯಾಟ್. ಇದು ಒಂದೇದು. ಎರಡನೇದು, ನೀವು ಇನ್ನೂ ತನಕ ಏನು ಸಾಧಾರಣ ಶಬ್ದಗಳನ್ನು ಉಪಯೋಗ ಮಾಡಾಕತ್ತಿದ್ರಿ ಇನ್ ಯುವರ್ PUC ಫಸ್ಟ್ ಇಯರ್ ಅಂಡ್ ಸೆಕೆಂಡ್ ಇಯರ್, those terminology will not be used into company accounts. You will see that so many new words are coming into your dictionary now, because these are the terms related to the company accounts. Okay, so therefore in today's class bare ನಾನು ನಿಮಗೆ ಏನು ಫಾರ್ಮ್ಯಾಟ್ ಐತಿ ಅದನ್ನ ಹೇಳಾಕತ್ತೇನೆ. In tomorrow's class in depth I will tell you about each and every item, okay, that what it means and where it will be shown. So today just see that what are the items that are coming into the vertical format of the balance sheet. How many statements we are studying in this chapter? 2. Balance sheet as well as the statement of profit or loss. Okay, so see the first main heading, there are only 2 headings. First one is the equity and liability, second one is the asset. So here the total will come of your liabilities, which has to be equal to the total of the assets. So in niyama idi that the total of the liability should be equal to the total of assets, that applies here also. Now here you will see that again main subheadings have been given. Let us see what is the first main subheading. It is shareholders fund. Now as it is a company, how the capital is being raised by the share capital, and the shareholders itself are the owners of the company. So here you can see that the 3 points will cover up for the shareholders fund. But innond maat clearly ತಿಳ್ಕೊರಿ, this is not only a chapter into your PUC second year. This is the base for your accountancy in BCom second year. ನೀವು BCom second year ದಲ್ಲಿ ಕಾರ್ಪೊರೇಟ್ ಅಕೌಂಟ್ಸ್ ಅಂತ ಒಂದು ಸಬ್ಜೆಕ್ಟ್ ಅನ್ನ ಕಲಿಯೋರದೆ, ಅಲ್ಲಿ ಇದೆಲ್ಲ ಐತೆ. Okay, so it's important that whatever you are learning here today, it is important as a chapter in PUC second year, as well as it is going to become your base for your degree college or the professional course examination which you are going to attempt. ಹಾಗಾದ್ರೆ ಶೇರ್ ಹೋಲ್ಡರ್ ಫಂಡ್ ದಲ್ಲಿ ಏನೇನು ಬರ್ತೈತೆ ನೋಡ್ರಿ, ಎಲ್ಲಕ್ಕಿಂತ ಮೊದಲೇನಂತರೂ ಶೇರ್ ಕ್ಯಾಪಿಟಲ್. Second, whatever reserves a company is creating, you have seen already, general reserve ಇರ್ತೈತಿ, ಬಿಲ್ಡಿಂಗ್ ರಿಸರ್ವ್ ಇರ್ತೈತಿ, ಕ್ಯಾಪಿಟಲ್ ರಿಸರ್ವ್ ಇರ್ತೈತಿ. ಓಕೆ, ಸೊ ಎಲ್ಲ ಪ್ರಕಾರದ ರಿಸರ್ವ್ ಎಲ್ಲಿ ಹೋಗ್ತಾವೋ ಅದು ಬಿಟ್ಟು ಮತ್ತೆ ಕಂಪನಿ ಏನಾದ್ರೆ ಸರ್ಕಲ್ಸ್ ಮಾಡ್ಕೋತೈತಿ, ಪ್ರಾಫಿಟ್ಸ್ ಮಾಡ್ಕೋತೈತಿ, ದ್ಯಾಟ್ ಆಲ್ಸೋ ವಿಲ್ ಬಿ ಶೋನ್ ಹಿಯರ್. The third important point is money received against shareholders. Now what is this? This all I will tell you in tomorrow's class. Okay, because already the class has gone very lengthy. So all the new terms which are coming in today's class, it will be explained in depth in tomorrow's class. Okay. What is the second main point? The share application money pending allotment. You have seen this kind of sums. Okay. Then non-current assets. See the liability, non-current liability and current liability. Either you ತಿಳ್ಕೊಂಡಿರಿ, you already know about this, but you will see the items which are coming, they are very much different. So there are long-term borrowings. ನೋಡ್ರಿ, ಒಂದು ಕಂಪನಿಗೆ ಬಹಳಷ್ಟು ದುಡ್ಡದ ಅವಶ್ಯಕತೆ ಇರ್ತೈತಿ. ಸೊ ಅದು ಮಾರ್ಕೆಟ್ದಾಗಿನ ದುಡ್ಡು ತಗೋತೈತಿ. ಓಕೆ, ಸೊ ಯಾವಾಗ ಮಾರ್ಕೆಟ್ದಾಗಿನ ದುಡ್ಡು ತಗೋತೈತಿ, ಅದರ ಟರ್ಮ್ ಪೀರಿಯಡ್ ಅನ್ನು ಅದ್ರ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಡಿಸೈಡ್ ಆಗ್ತೈತಿ. If the amount, the period is more than 3 years, it becomes a long-term borrowings. If you are planning to return that amount within a year or so or within 3 years, it will become short-term borrowings. Depending upon the period, it will be classified as a long-term borrowing or a short-term borrowings. Okay. Then deferred tax liabilities, other long-term liabilities and long-term provisions.
Then trade payables. See, this is a new word for you. Trade payables. New balance sheet alli creditors or bills payable and kaltegi. The creditors and bills payable will be clubbed together. It will be added together and it will be called under one word, which is called trade payables. Other current liabilities like any outstanding expenses are there or any other thing that will be shown here, and short term provisions. Okay. So if prati ondu ನೀವು ಏನು ಮಾಡ್ತೀರಿ total ಮಾಡ್ತೀರಿ. Now you can see here there are three columns. First you will give your note. Now see, you have already learned that we will provide notes to accounts. In this statement you can give only the digits, but suppose if a investor or a shareholder is in need of yet more information, ಎಲ್ಲಿ ಹೋಗಬೇಕು ಅವರು ಬಂದು ನಿಮಗೆ ಬುಕ್ಸ್ ತೋರಿಸ್ರಿ ಅಂತ ಹೇಳಕ್ ಆಗಂಗಿಲ್ಲ. Neither you can show that many books to them. So that's why basic details are given into the notes to accounts. So here you will provide the number, that in which number which particular notes to accounts is provided. Now you see the amount column. In amount column you are giving the figures at the end of the current reporting period. Current reporting period ಅಂದ್ರೆ ಏನು? the ಚಾಲು ವರ್ಷ. ಯಾವ ವರ್ಷದಲ್ಲಿ ನೀವು ಇದನ್ನು ಕೊಡಾಕತ್ತೀರಿ. Along with that you will also provide the figures as at the end of the previous reporting period. Previous means the year which has been already finished. Why you are providing this? For comparison. See, I have been telling you this in my class so many times. You people, maybe as a child, as a student, might be hating the comparison which is being made with your cousins, siblings, or the neighbors' children, or anything. Okay? But if you take the comparison positively, it will help you to grow. Yakandre comparison continuously idda irಬೇಕು ನೋಡಿ. You cannot run away of the comparison. So same goes for the company accounts also. ಇಲ್ಲೂ ಏನಾಗ್ತಿದೆ ನೋಡ್ರಿ, ಲಾಸ್ಟ್ ಇಯರ್ ಎಷ್ಟಿತ್ತು, ಈ ವರ್ಷ ಎಷ್ಟೈತಿ, ಕಂಟಿನ್ಯೂಸ್ ಕಂಪ್ಯಾರಿಸನ್ ಚಾಲು ಇರುತ್ತೆ. On the basis of this also so many other statements are being prepared, but unfortunately ನೀವು ಈ ವರ್ಷ ಇದನ್ನು ಕಲೀಲಿಕ್ಕೆ ಆಗಂಗಿಲ್ಲ because of corona. So actually ನನ್ನ ದೃಷ್ಟಿಕೋನದಿಂದ ನೀವು ವಿಚಾರ ಮಾಡಿದ್ರೆ ನಿಮ್ಗೆ ಭಾಳ ಲಾಸ್ ಆಗಿಬಿಟ್ಟೈತೆ ನೋಡ್ರಿ, because you won't be studying few chapters. But again, if I speak in a positive way, it will be all covered into your degree college into management accounting subject. ಅಲ್ಲಿ ಅದರ ಸೇಮ್ ರಿಪೀಟ್ ಆಗ್ತೈತಿ. ಸೊ ಅಲ್ಲೇ ಕನಿಷ್ಠ ಕಲ್ಕೋತೀವಿ. So next, what is the next element? Assets. This is the main heading. This asset is classified into two major categories: non-current assets and current assets. Non-current asset only means fixed asset, but ಅವರು fixed ಅಂತ ಶಬ್ದ ಉಪಯೋಗ ಮಾಡಾಕತ್ತೀವಿ. ಯಾಕೆ ಫಿಕ್ಸ್ ಅಂತ ಶಬ್ದ ಉಪಯೋಗ ಮಾಡಾಕತ್ತಿಲ್ಲ? ಫಿಕ್ಸ್ ಅಂದ್ರೆ ಏನಂತ ಆಗ್ಬಿಟ್ಟೈತಿ, ಶಾಶ್ವತ, ಕಾಯಂ ಇರುವಂತ. ಕಾಯಂ ಏನು ಇಲ್ಲ ನೋಡ್ರಿ ಜಗತ್ತದಾಗ, ನಥಿಂಗ್ ಇಸ್ ಪರ್ಮನೆಂಟ್. And that's why instead of using fixed assets, they are using the word non-current asset. Okay? Now in that you will see the heading fixed assets. In that tangible, intangible asset is given. Tangible, you already know, the assets which can be seen, touched and felt are tangible, but there are many other assets which cannot be seen, touched or felt, but it has monetary value, like copyrights, patents, trademarks, goodwill. Okay, these are the few examples for intangible assets. Other than that, there is capital which is work in progress. There are intangible assets under development, still it is being created, like brand value. Brand value also has a monetary weightage, but adinu ತಯಾರಿ ಒಳಗ ಐದು. ಸೊ ಏನು ತಯಾರಿ ಪ್ರೊಸೆಸ್ ದಾಗೂ ಅದರ ಮಾನಿಟರಿ ವ್ಯಾಲ್ಯೂ ಇರ್ತೈತಿ. ದಟ್ ನೀಡ್ಸ್ ಟು ಬಿ ಮೆನ್ಷನ್ಡ್ ಹಿಯರ್. ಕರೆಕ್ಟ್? Then the non-current investments. Non-current means what? Fixed, or you can also call it as long-term investments for 10 years, 8 years, 15 years. Okay, that investment can be in the form of shares, bonds into any subsidiary company or into any other company's shares or anything. It can be into gold reserves or anything. Company ಬಹಳಷ್ಟು ಜಾಗದಲ್ಲಿ ಇನ್ವೆಸ್ಟ್ ಮಾಡ್ತೈತೆ ನೋಡ್ರಿ ದುಡ್ಡು. ನೀವು ವಿಚಾರನೂ ಮಾಡೋಕ್ಕಾಗಲ್ಲ, ಅಷ್ಟೇ ಹ್ಯೂಜ್ ಕಂಪನಿ ಅಕೌಂಟ್ಸ್ ಇರ್ತಾವೆ. ಬರೀ ಒಂದೊಂದು ಎಲಿಮೆಂಟ್ದಲ್ಲಿ ಒಂದೊಂದು ಜಾಬ್ ಇರ್ತೈತೆ ನೋಡ್ರಿ ರಿಯಲ್ ಲೈಫ್ದಾಗ. ಓಕೆ, ಸೊ ಪ್ಲೀಸ್ ಸ್ಟಡಿ ನೀಟ್ಲಿ, ಕ್ಲಿಯರ್ಲಿ. ಬರೀ ಒಂದು ಅಕೌಂಟೆನ್ಸಿ ಸಬ್ಜೆಕ್ಟನ್ನು ಸುದ್ದ ಚಂದ ಕಲ್ಕೊಂಡು ಬಂದ್ರೆ ಯು ಹ್ಯಾವ್ ಹ್ಯೂಜ್ ಜಾಬ್ ಅಪಾರ್ಚುನಿಟೀಸ್. ಮತ್ತು ಕಾಮರ್ಸ್ ಅದ ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಫೀಲ್ಡ್ದಾಗ ಅಷ್ಟು ಜಾಬ್ಸ್ ಅದ. ಬಟ್ ದ ಥಿಂಗ್ ಈಸ್ ಯು ಶುಡ್ ಹ್ಯಾವ್ ದ ರಿಯಲ್ ನಾಲೆಡ್ಜ್, ನಾಟ್ ಮೆಮರಿ. ಮೆಮರಿ ಬೇಕಾಗಿಲ್ಲ ನೋಡ್ರಿ. ಕೆಲವೊಬ್ರು ಹುಡುಗರು ಮೆಮರಿ ಭಾಳ ಚಲೋ ಇರ್ತೈತಿ, ಚಂದ ಓದ್ತಾರೆ, ಪೇಪರ್ದಾಗ ಬರೆದು ಬರ್ತಾರೋ, ಔಟ್ ಆಫ್ ಮಾರ್ಕ್ಸ್ ತಗೋತಾರೆ. ಇಟ್ ಡಸಂಟ್ ಮೀನ್ ದೇ ಆರ್ ಇಂಟೆಲಿಜೆಂಟ್, ಇಟ್ ಮೀನ್ಸ್ their memory is good. Real knowledge is when you can apply whatever you have learned. So whether you are intelligent or good at memory, classify yourselves. Okay, so then long term loans and advance.
the long term loan. So it is an asset for that company, because today or tomorrow that loan will come back, and till that on that loan the company is earning some sort of interest also. Then other non-current assets. Other than this, ಇಲ್ಲಿ ಬಿಟ್ಟು ಬೇರೆ ಏನಾರೆ ಅವರ ಕಡೆ ನಾನ್ ಕರೆಂಟ್ ಅಸೆಟ್ ಇತ್ತಂದ್ರೆ ಈ ಕ್ಯಾಟಗರಿಯಲ್ಲಿ ಅವರು ತೋರಿಸಬಹುದು. Current assets are ಏನೇನು ಬರ್ತಾವೆ ನೋಡ್ರಿ, current investments, the investments which are made for a short period of time, 6 months, 15 days or for a period of 1 year. Then inventories. What do you mean by inventories? Stock. ಈಗ ನೋಡ್ರಿ, when we use the word stock, normally it means finished goods. Now it is a very narrow term. So but when we use the word inventories, it covers everything: raw materials, work in progress, finished goods, the goods in transit, and any spare parts, whatever you have, everything will come under the inventory. So this is a broader word which is used. Then trade receivables. Just like trade payables, trade receivable includes what? Debtors plus bills receivable. So both these words have been combined together, and the new word which comes is trade receivable. See, this is the word you are learning for the first time. So even the first time ಇದನ್ನೆಲ್ಲ ನೋಡಾಕತ್ತೀರಿ, ಕಲಿಲಿಕತ್ತೀರಿ. So kindly be keen, observant and alert while learning. Cash and cash equivalent. Again, this is a new term. Cash in hand and cash at bank. Both are combined together, and the new word comes is cash and cash equivalent. Then there are short-term loans and advances and other current assets. So then the total will be done, and you have to see whether your assets are equal to your liabilities or not. So this is your position statement, or you can also call it as a balance sheet. In the same way, there is a statement of profit and loss. You have to prepare this also. Exam dalli idar melenu 6 marks adu question ಬೀಳ್ತಾವ. ಬರೀ pro forma na ಕೊಡ್ರಿ ಅಂತ ಕ್ವೆಶ್ಚನ್ ಇನ್ನೂ ಬೀಳಬಹುದು. They can ask you a question for 6 marks. Give the pro forma for the statement of profit or loss of a company. ಏನು ಕಾಣಕತ್ತೈತಿ ಡಿಟ್ಟೋ ಎಲ್ಲ ಬರಿಬೇಕಾಗ್ತೈತಿ. So you have to write this into your notes book today neatly, correctly. Along with that, you have to by heart it also. I know it's very tough, but it is mandatory. So you can see here main points have been given. Today I am just introducing you to these words, and in tomorrow's class each and every new item will be explained into depth. Major ಏನ್ ಐಟಮ್ಸ್ ಅದಾವ ಅದನ್ನ ತಗೊಂಡು ನೋಡ್ರಿ. ಫಸ್ಟ್ ಆಫ್ ಆಲ್ ರೆವೆನ್ಯೂ ಫ್ರಮ್ ಆಪರೇಷನ್ಸ್. Whether yours is a manufacturing business, yours is a trading business, or yours is a service business, that is service industry. ಎಂತ ಪ್ರಕಾರದ ಬಿಸ್ನೆಸ್ ಇರಲಿ, ಅದನ್ನ ನಾವು ಏನು ಬಿಸ್ನೆಸ್ ಮಾಡ್ತೀವಿ ಅದನ್ನ ನಾವು ಆಪರೇಷನ್ಸ್ ಅಂತ ಹೇಳ್ತೀವಿ. ಸೊ ಆ ಆಪರೇಷನ್ಸ್ ನಿಮಗೆ ಏನು ರೆವೆನ್ಯೂ ಬಂದಿದೆ, ಇನ್ಕಮ್ ಆಗೈತಿ, ದಟ್ ಶುಡ್ ಬಿ ಶೋನ್ ಹಿಯರ್. ಇದು ಬಿಟ್ಟು ಪ್ರತಿ ಒಂದು ವ್ಯವಸಾಯ, ಸಣ್ಣದಿಂದ ಹಿಡಿದು ದೊಡ್ಡ ವ್ಯವಸಾಯ, ಎವ್ರಿ ಬಿಸ್ನೆಸ್ invest the extra surplus money it has into various other segments. They can invest it into fixed deposits, into bank, into shares, into bonds, into any securities, or they can provide loan. So adar ellad mele avrige ಏನು ಇನ್ಕಮ್ ಬರ್ತೈತಿ, that will be called as other income. ಪ್ರತಿ ಒಂದು ಫರ್ಮ್ ಬೇರೆ ಬಿಸ್ನೆಸ್ ಅನ್ನು ಮಾಡ್ತೈತಿ. ಈಗ ಒಂದು ನೋಡ್ರಿ, ಟಾಟಾ ಇಸ್ ಅ ಇಂಡಸ್ಟ್ರಿಯಲಿಸ್ಟ್ ಕಂಪನಿ, ಬಟ್ ನೀವು TCS ಅಂತಲೂ ಕೇಳಿರ್ಬೋದು, ಟಾಟಾ ಕನ್ಸಲ್ಟೆನ್ಸಿ ಸರ್ವಿಸಸ್. ಸೊ ಅಲ್ಲಿ ಅವ್ರು ಏನು ಉದ್ಯೋಗ ಮಾಡ್ತಾರೋ, ದೇ ಪ್ರೊವೈಡ್ ಜಸ್ಟ್ ದ ಟಿಪ್ಸ್, information, or they give the solutions for the problems to the companies that they are facing. Because it is an old institute, it has faced almost all types of problems and issues, so they provide solutions. So that is called TCS. So ಅಲ್ಲಿ ಇಂಥ ಒಂದು ಕೆಲವೊಬ್ರು ಏನು ಸರ್ವಿಸಸ್ ಕೊಡ್ತಿರ್ತಾರೋ ಅದ್ರಾಗ ಅವ್ರು ಏನು ತಗೋತಾರೆ, ಅಫ್ಕೋರ್ಸ್ ದುಡ್ಡು ತಗೋತಾರೆ. ದೇರ್ ಆರ್ ನೋ ಫ್ರೀ ಲಂಚಸ್ ಇನ್ ದ ವರ್ಲ್ಡ್, ನಥಿಂಗ್ ಇಸ್ ಫ್ರೀ, ಎವ್ರಿಥಿಂಗ್ ಹ್ಯಾಸ್ ಸಮ್ ಕಾಸ್ಟ್. So other than ನಿಮಗೆ ಏನಾದ್ರು ಇನ್ಕಮ್ ಆಗಿರ್ತಂದ್ರೆ that should be shown here into other income. Now see this point, total revenue. Only two items will come and you need to do the total of this. What is this? This is your total income. Okay. From this total income, you will go on reducing the expenses whatever the company has. So in expenses there will be cost of material consumed. This is very important. Okay. So in that you will take the opening stock, add the purchases, add the direct expenses, reduce the closing stock, and whatever answer will come, that will be your cost of material consumed. Now this all details cannot be shown into the statement of profit and loss. ಅದಕ್ಕಾಗಿನ ಇಲ್ಲಿ ಬರೀ ನೀವು ಡಿಜಿಟ್ಸ್ ಬರೀತೀರಿ, ಏನು ಮಾಹಿತಿ ಇರ್ತೈತಿ
information ಇರ್ತೈತಿ that will be shown into the notes, and that's why only in each statement you have to prepare notes to accounts. Okay, then what are the other things? The purchases of stock in trade, the changes in inventories of the finished goods, the work in progress and stock in trade, employees benefit expenses, and you will see that innumerable items are there. Okay, you need to write down all this, and once when we will start solving sums idella matte repeat agate. Okay, now ಈ ಸ್ಟೇಟ್ಮೆಂಟ್ಸ್ ತಯಾರು ಮಾಡಬೇಕಾದ್ರೆ ನೀವು ಕೆಲವೊಂದು ಮಾತುಗಳ ಮೇಲೆ ಗಮನ ಕೊಡಬೇಕು ಮತ್ತು ಅದನ್ನು ಇಂಪ್ಲಿಮೆಂಟ್ ಮಾಡಬೇಕು. ಈಗ ಇದು ಯಾರು ಕೊಡ್ತಾರೆ ನೋಡ್ರಿ, ದ ಕಂಪನೀಸ್ ಆಕ್ಟ್ 2013 ಹ್ಯಾಸ್ ಸ್ಪೆಸಿಫೈಡ್ ದಿಸ್. ಸೊ ವಾಟ್ ಇಟ್ ಸೆಸ್, ಇಟ್ ಅಪ್ಲೈಸ್ ಟು ಆಲ್ ಇಂಡಿಯನ್ ಕಂಪನೀಸ್. ಈಗ ಸದ್ಯ ನೀವು ಏನು ಹೇಳಿ ಫಾರ್ಮ್ಯಾಟ್ ನೋಡಿದ್ರಿ, ಭಾರತ ದೇಶದಲ್ಲಿ ಇರುವಂತಹ ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಕಂಪನಿ ಮೇಲೆ ಯಾವುದು ರಿಜಿಸ್ಟರ್ಡ್ ಐತಿ ಮತ್ತು ಯಾವುದು ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಆಗೈತಿ ಆಫ್ಟರ್ April 1, 2011, ಇದು ಎಲ್ಲರ ಮೇಲೆ ಏನೈತಿ ಕಂಪಲ್ಷನ್ ಐತಿ, ದೇ ಶುಡ್ ಪ್ರಿಪೇರ್ their financial statements in this vertical format only. It does not apply to insurance and banking company. Now this is very important. See, bank nu ಒಂದು ಕಂಪನಿ ಐತಿ, ಇನ್ಶೂರೆನ್ಸ್ ನು ಒಂದು ಕಂಪನಿನ ಐತಿ, ಬಟ್ ಇವು ಎರಡೂ ಪ್ರಕಾರದ ಕಂಪನಿ ಮೇಲೆ ಈಗ ಸದ್ಯ ನಾನು ನಿಮಗೆ ಏನು ಫೈನಾನ್ಷಿಯಲ್ ಸ್ಟೇಟ್ಮೆಂಟ್ಸ್ ತೋರಿಸಿದ್ನಿ ಅದು ಅಪ್ಲೈ ಆಗಲ್ಲ. ನೀವು ನನಗೆ ಕೇಳಬಹುದು, ಯಾಕೆ ಮೇಡಮ್ ರೀ ಅವ್ರಿಗೆ ಯಾಕೆ ಬಿಟ್ಟಾರು, ಫೇವರ್ ಮಾಡಾಕತ್ತಾರು? ಇಲ್ಲ, ಅಲ್ಲಿ ಆಗುವಂಥ ವ್ಯವಹಾರ ಬೇರೆ ಅದಾವ, ಅಲ್ಲಿ ಆಗುವಂಥ ಐಟಮ್ಸ್ ಬೇರೆ ಅದಾವ, ಅಲ್ಲಿ ಏನು ರೆಕಾರ್ಡ್ ಮಾಡೋದು ಪದ್ಧತಿ ಐತಿ ಅದೆಲ್ಲ ಟೋಟಲಿ ಬೇರೆ ಐತಿ. ಹಾಗಾಗಿ ಇನ್ಶೂರೆನ್ಸ್ ಮತ್ತು ಬ್ಯಾಂಕಿಂಗ್ ಕಂಪನೀಸ್ದಲ್ಲಿ ಅದೇನು ಫಾರ್ಮ್ಯಾಟ್ ನಾವು ನೋಡಿದ್ವಿ ಅದು ಅಪ್ಲೈ ಆಗಲ್ಲ, ಅವ್ರಿಗೆ ಬೇರೆ ಫಾರ್ಮ್ಯಾಟ್ ಕೊಟ್ಟಿರ್ತಾರೆ, ಅದಲ್ಲ ಅಪ್ಲೈ ಆಗ್ತದೆ. ಯು ವಿಲ್ ಲರ್ನ್ ದಿಸ್ ಇನ್ ಟು ಯುವರ್ ಡಿಗ್ರಿ ಕಾಲೇಜ್. ಓಕೆ, so then company for which a form of balance sheet or income statement is specified under any other act. Suppose ಯಾವ್ದಾರ ಬೇರೆ ಆಕ್ಟ್ ಒಳಗೆ ಈಗ ಯಾವ್ದಾರ ಒಂದು ಮಲ್ಟಿನ್ಯಾಷನಲ್ ಕಂಪನಿ ಐತಿ, ಫಾರಿನ್ ಕಂಪನಿ ಐತಿ, ಫಾರಿನ್ದಾಗ ಸ್ಥಾಪನೆ ಆಗೈತಿ, ಇಲ್ಲ ಅದಕ್ಕೆ ಒಂದು ಬ್ರಾಂಚ್ ಐತಿ. ಸೊ ಹಾಗಾಗಿ ಅವ್ರು ಯಾವ ಕಂಪನಿ ಅಥವಾ ಯಾವ ದೇಶದ ಕಾನೂನು ಕಾಯ್ದೆಗಳನ್ನು ಅಡಾಪ್ಟ್ ಮಾಡ್ತಾರೋ ಅಲ್ಟಿಮೇಟ್ಲಿ ಅವ್ರ ದೇಶದ. ಓಕೆ, ಸೊ ಮತ್ತೆ ಅಂತ ಸ್ಥಿತಿಯಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ದೇಶದಲ್ಲಿ ಇರುವಂತ ಫಾರ್ಮ್ಯಾಟ್ ಅವರಿಗೆ ಅಪ್ಲೈ ಆಗಂಗಿಲ್ಲ. ಸೊ ಅವರಿಗೂ ಏನಾಗ್ತೈತಿ, ಎಕ್ಸೆಂಪ್ಷನ್ ಆಗ್ತೈತಿ, ಡಸ್ ನಾಟ್ ಅಪ್ಲೈ ಆನ್ ದೆಮ್. ಓಕೆ, now the accounting standard shall prevail over schedule 3 of the companies act 2013. ಏನು ಸ್ಟೇಟ್ಮೆಂಟ್ಸ್ ಆಗತ್ತಾವ ತಯಾರ, ಅವು ಯಾವ ಆಧಾರ ಮೇಲೆ ತಯಾರಾಗ್ಯಾವ, ಅಕೌಂಟಿಂಗ್ ಸ್ಟ್ಯಾಂಡರ್ಡ್ಸ್ ಅದ ಆಧಾರ ಮೇಲೆ ತಯಾರಾಗ್ಯಾವ. ಮತ್ತು ಅಕೌಂಟಿಂಗ್ ಸ್ಟ್ಯಾಂಡರ್ಡ್ಸ್ ನಲ್ಲಿ ಏನೇನು ನಿಯಮ ಕಾನೂನು ಕಾಯ್ದೆ ಹೇಳ್ಯಾರು ಅವು ಎಲ್ಲಾನು ಏನಾಗಬೇಕು, ಅಪ್ಲೈ ಆಗಬೇಕು ಈ ಹೊಸ ಸ್ಟೇಟ್ಮೆಂಟ್ಸ್. Disclosure on the face of the financial statements or in the notes are essential and mandatory. ಏನು ಹೇಳಕತ್ತಾರು, ನೀವು ಏನು ನೋಟ್ಸ್ ಟು ಅಕೌಂಟ್ಸ್ ತಯಾರು ಮಾಡ್ತೀರಿ ಅದ್ರಾಗ ಏನು ಮಹತ್ವದ ಮಾಹಿತಿ ಐತಿ ಅದನ್ನ ನೀವು ಕೊಡಲೇಬೇಕು, ಅದು ಕಂಪಲ್ಸನ್ ಐತಿ, ಯಾವುದು ಮುಚ್ಚಿಡಕ್ ಆಗೋದಿಲ್ಲ. ನೋಡ್ರಿ, ನಾನು ಇದು ನಿಮ್ಗೆ ಮೊದಲು ಹೇಳೇನಿ, ಎರಡು ಮಾಡ್ತಿರ್ತಾವ, ಒಂದು ಇರ್ತೈತಿ ಸುಳ್ಳು ಹೇಳೋದು, ಇನ್ನೊಂದು ಇರ್ತೈತಿ ಸತ್ಯ ಹೇಳಂಗಿಲ್ಲ. ಎರಡೂ ಪರಿಸ್ಥಿತಿ ಬೇರೆ ಅದಾವ ಅಂತ ಶಾನೆತನ ಮಾಡ್ತಾರೆ ಬಹಳಷ್ಟು ಮಂದಿ. ನಾ ಏನು ಸುಳ್ಳು ಹೇಳಿದ್ರಿ, ನಾ ಬರೀ ಇದ್ದಿದ್ದು ಹೇಳಿಲ್ಲ ಅಷ್ಟೇ. ಓಕೆ, ಸೊ ಇಟ್ ಈಸ್ ಸೇಮ್ ಓನ್ಲಿ. ಸೊ ಏನು ಹೇಳ್ತಾರೆ, ವಾಟ್ ಎವರ್ ಅಸೆನ್ಷಿಯಲ್ ಇನ್ಫಾರ್ಮೇಶನ್ ಇಸ್ ದೇರ್ ಇಟ್ ಹ್ಯಾಸ್ ಟು ಬಿ ಡಿಸ್ಕ್ಲೋಸ್ ಮ್ಯಾಂಡೇಟರಿ. ಮ್ಯಾಂಡೇಟರಿ ಅಂದ್ರೆ ಏನು, ಕಂಪಲ್ಸರಿ. ಮ್ಯಾಂಡೇಟರಿ ಡಿಸ್ಕ್ಲೋಸರ್ ಫಾರ್ ಶೇರ್ ಅಪ್ಲಿಕೇಶನ್ ಮನಿ ಆನ್ ಪೆಂಡಿಂಗ್ ಅಲಾಟ್ಮೆಂಟ್. ಕಂಪನೀಸ್ ಇಲ್ಲಿ ಬಹಳಷ್ಟು ಚೀಟಿಂಗ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ ನೋಡಿ. ಓಕೆ, ದುಡ್ಡು ಬಂದಿರ್ತೈತಿ, ಎಕ್ಸೆಸ್ ಅಪ್ಲಿಕೇಶನ್ ಮನಿ ಬಂದಿರ್ತೈತಿ, ಈಗಂತೂ ನೀವು ಆ ಪಾಠ ಕಲ್ತೀರಿ. ಎಕ್ಸೆಸ್ ಅಪ್ಲಿಕೇಶನ್ ಮನಿ ಬಂದಿರ್ತೈತಿ, ಅವ್ರಿಗೆ ಯಾವ ಶೇರ್ಸ್ ಅಲಾಟ್ಮೆಂಟ್ ಆಗಿಲ್ಲ, ಬಟ್ ಅವ್ರಿಗೆ ಅವ್ರ ದುಡ್ಡನ್ನು ಲಘು ಒಳಗೆ ಕೊಡಾಕತ್ತೀವಿ ಅಂದ್ರೆ ಆ ವ್ಯಕ್ತಿ ಯಾರು ದುಡ್ಡವನ್ನು ಕಟ್ಟ್ಯಾರು ಅವ್ರ ಓನರ್ಶಿಪ್ನು ಸಿಕ್ಕಿಲ್ಲ ಮತ್ತು ಅವ್ರ ದುಡ್ಡನ್ನು ವಾಪಸ್ ಸಿಕ್ಕಿಲ್ಲ. ಸೊ ಕಂಪನಿ ಏನು ಮಾಡ್ತೈತಿ, ಆ ದುಡ್ಡಿಗೆ ಉಪಯೋಗ ಮಾಡ್ತೈತಿ ವಿತೌಟ್ ಪೇಯಿಂಗ್ ಎನಿ ಇಂಟ್ರೆಸ್ಟ್ ಆನ್ ದ್ಯಾಟ್. ಅಂಡರ್ಸ್ಟ್ಯಾಂಡ್ ದಿಸ್, ಅಂಡ್ ಕಂಪನೀಸ್ ವಿಲ್ ಡೂ ಲೈಕ್ ದಿಸ್ ಮೆನಿ ಅದರ್ ಆಕ್ಟಿವಿಟೀಸ್. And that's why it is compulsory to disclose that what is the share application money on which there is allotment pending. Suppose the directors have decided not to issue any kind of shares, then you already know within 90 days that money needs to be refunded. Suppose refund ಮಾಡಲಿಲ್ಲ ಅಂದ್ರೆ ಏನಾಗ್ತೈತಿ, ಅದರ ಮೇಲೆ ಅವ್ರು ಬಡ್ಡಿನೂ ಕೊಡಬೇಕಾಗ್ತೈತಿ. ಕಂಪನಿ ಆ ಅಪ್ಲಿಕೆಂಟಿಗೆ ಮನಿ ಕೊಡಬೇಕಾಗ್ತೈತಿ in the form of interest. Okay. Now, the terms in the revised Schedule 3 will carry the meaning as defined by the applicable accounting standards. The balance to be maintained between excessive details that may not assist users of financial statements and not providing important information. Okay, the information which is not essential should not be provided and travel. Because already ಇಷ್ಟೆಲ್ಲ ಇನ್ಫಾರ್ಮೇಶನ್ ಇರ್ತೈತಿ, ಅನ್ನೆಸೆಸರಿ ಇನ್ಫಾರ್ಮೇಶನ್ ಅದ್ರಾಗ ಬಂತಂದ್ರೆ ಇಟ್ ವಿಲ್ ಬಿ ಸಿಂಪ್ಲಿ ಕ್ಲಮ್ಸಿ. ಸೊ ಅದನ್ನು ಅವಾಯ್ಡ್ ಮಾಡ್ಬೇಕಂತ
Current and non-current bifurcation of assets and liability is applicable. You have seen right now how the current and non-current liabilities and assets is done. It has to be done in that way only. Debit balance in the statement of profit and loss should be disclosed as a negative figure under the head surplus. You have seen the heading reserves and surplus. Suppose that particular year, if the company goes into the loss, they need to show it into this heading only. Then, sundry debtors and sundry creditors are replaced by the terms trade receivables and trade payables, as I explained you just now. Okay. So these are the important terms. I know today's class went little bit lengthy, but see, we have to complete the syllabus as soon as possible. So classes ಸ್ವಲ್ಪ lengthy adavandre please naduvinda bit hogbeಡ್ರಿ. It is for you only. Stick to the end. Cover each and every point at the same day. Write down each and every word. ಈಗ ಸದ್ಯ ಈ PPT ದಾಗ ಏನೇನು ಬರ್ದಿದೆ ಒಂದು ಅಕ್ಷರ ನೀವು ಕಂಪಲ್ಸರಿ ನಿಮ್ಮ ಬುಕ್ ದಲ್ಲಿ ಬರಿಬೇಕು. ನಿಮ್ಗೆ ಏನು ಫಾರ್ಮ್ಯಾಟ್ ಕೊಟ್ಟೇನಿ ನಾ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ ಶೀಟ್ ಮತ್ತು ಸ್ಟೇಟ್ಮೆಂಟ್ ಆಫ್ ಪ್ರಾಫಿಟ್ ಅದ ಆ ಫಾರ್ಮ್ಯಾಟ್ ಅನ್ನ ಬರೀ 4 ಪೇಜ್ ಹೋಗ್ತೇನೆ. Let it be. You have to write down each and every word which is given. If it is not visible here clearly, open your textbooks. In textbook, this format has been given. Okay? So yes, tomorrow we shall continue again with the basic terms of financial statements. I hope you are understanding my classes. Thank you.